Subhanallah wahdahu wa bihamdihi, khaliqul badri wal laili azza wa jalla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn ban sigom donya. Hana keucuali, saleuem peumulia lôn keudroeneuh mandum. Saleuem, saleuem weueh até, saleuem meusén, saleuem, saleuem. Seumoga peue nyang tareuncanakan nyoe beu Allah peumudah. Beu Allah keutok até geutanyoe mandum beumeusaboh droe teuh. Seumoga jeuet tajalankan reuncana rayeuk nyoe untuk tapeubangkit seumangat droe teuh mandum, bahwa Aceh nyoe uroe nyoe peureulée geutanyoe peuseulamat. Hanjeuet lé tajok bak ureuëng-ureuëng nyang ka meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa geutanyoe, ka lheueh tajok 15 thon. Jadi nyan kheueh nyang tapeugah haba sabe, baik nyang ka lheueh lôn peugah dan uroe nyoe lôn peugah. Hana iplueng nyang laén, kareuna nyan nyang real, tapeugah nyang beutôi-beutôi teungoh teujadi di Aceh. Hana lé tapeugah hai-hai keumungkinan teujadi atawa nyang ka lheueh teujadi kiban cara. Nyoe sigohlom akan teujadi leubeh parah, maka nyoe kheueh tacok keusimpulan beusama oleh geutanyoe. Seumoga geutanyoe beuna tindakan dari keukuatan rakyat, dari rakyat nyang hana lam partai, dari rakyat nyang hana ditamong di dalam KPA, dari keukuatan rakyat nyang hana di dalam peumeurintahan. Nyan kheueh kheun keukuatan rakyat seucara independen. Nyan saban lagée wali deklarasi GAM, berarti GAM nyan adalah independen. Jadi bék meucau-cau ban tapeugah independen teuk ka peuplueng haba laén. Independen makna jih geutanyoe beudiri keudroe, tadong keudroe, ateueh huköm droe, ateueh peumeurintah droe, ateueh mandum konsep droe, peue nyang ka lheueh geupeulaku oleh masa-masa awai, oleh indatu tanyoe masa Sultan Iskandar Muda. Nyan geukheun independen, berarti hana tateurimong peurintah dari gob laén, bansa laén. Hana tacok peukeurjaan geutanyoe ateueh bansa laén, meusé tajak keureuja bansa laén, lagée lamiet nyan kon, nyan geukheun independen. Ya, nyan ka meuho lé. Bék enteuk nyan sabe-sabe nyang jibahai lom, peue geupeugah-peugah haba independen, independen laju. Ha, jadi bék jak peutamong haba-haba nyang hana peureulée. Hana tapeugah independen pun hana peue. GAM adalah saboh geurakan untuk mendaulatkan kembali Aceh. Aceh nyoe adalah saboh Aceh nyang berdaulat, kon saboh provinsi. Maka oleh almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro geulakukan geurakan nyang ateueh nama AM, Aceh Merdeka. Aceh Merdeka makna jih independen. Berarti hana tadeungoe peurintah dari bansa laén. Hana tasimak, hana tahormat-hormat deungon simbol-simbol laén. Nyan kheun independen. Nyan ka meuho masalah independen. Kru seumangat keu droe mandum nyang ka aktif bak FB secara langsung, nyang ka lôn peugöt baroe nyoe hanya untuk taduek-duek, tadiskusi, lôn peureulée teupeue na masukan-masukan nyang ka lheueh neukirém lewat inbox, lewat SMS, lewat telepon-telepon, baik nyan video call dan seterusnya. Nyoe keuh tujuan. Kadang-kadang na nyang hana sempat lôn teupeue, neupeuteupeue oleh droe. Atau na nyang hana sempat lôn peugah, neusampaikan oleh droe. Kemudian lôn kembali menyampaikan peue nyang memang nyoe nyang gohlom lôn peusampoe. Nyan tujuan lôn peugöt FB Syekh Qigam. Jadi kon untuk gaya-gaya, Kon untuk lôn jak mita YouTuber, lôn kon YouTuber sabe-sabe lôn peugah. Lôn adalah ureuëng Aceh, lôn adalah teumasok na di dalam anggota GAM atau anggota AM nyang dari thon 78 sampai uroe nyoe geutanyoe mantong tameudong, tameuglong bak ideologi Aceh Merdeka. Nyan haba nyan adalah hak bagi lôn untuk lôn sampaikan nyan. Hana khawatir lôn meulanggar ini, meulanggar itu, oh, karena MoU Helsinki pakon nyan tapeugah. Wajéb tapeugah, karena perdamaian nyoe teujadi lôn peugah antara GAM, GAM nyang revolusioner oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro deungon RI. Kemudian, GAM nyoe diambil komando oleh Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyoe kheueh nyang jeuet keu persoalan uroe nyoe 15 thon hana selesai. Nyan kunci persoalan, nyan sumber persoalan. Sedangkan GAM nyang geurevolusi oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro na kheueh GAM nyang beutôi-beutôi berjuang ateueh perjuangan menuntut Aceh kembali sebagai Aceh yang berdaulat. Nyan adalah harga mati nyang ka geudoktrin, nyang ka geupeusumpah oleh almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro bersama rakan-rakan. Nyan sabe, nyan pahai ka lôn peugah-peugah. Dan droen meukan peue cit. Rah hana lôn peugah, nyoe droen meurasa ureuëng GAM, berarti kamoe peue. Hana lé tajak kieh-kieh keudeh keunoe. Tapi pakon ka teujadi damé, damé lôn peugah adalah saboh ending, saboh perjuangan nyang ka puncak terakhir, maka teujadi damai. Ternyata di dalam perjalanan, sabe lôn peugah, damai nyang dicok oleh Malik Mahmud CS, nyoe na saboh kejanggalan, nyoe na saboh lagée hana saboh kesepakatan kepada untuk semua, untuk tanyoe mandum. Hana rekonsiliasi, hana duek pakat rayeuk dan seterusnya. Nyan keuh dasar bahwa perdamaian Helsinki nyoe hana peue lé taharap, karena nyan ka icok untuk kepentingan pribadi dan kelompok. Dengan ditandai dibubarkan GAM nyang ka lheueh geurevolusi oleh Teungku Muhammad Hasan Tiro. Soe yue bubarkan nyan? Dan kemudian GAM digantoe ngon KPA. Soe yue nyang dibubarkan KPA nyan, dibubarkan GAM digantoe KPA? Nyoe keuh peureulée tatanyong. Jadi ho GAM-GAM laén, anggota-anggota GAM laén, peu kheueh nyang KPA nyan tok ureuëng GAM? Nyoe kheueh nyang jeuet masalah bagi tanyoe uroe nyoe. Maka wahai syedara-syedara lôn, ureuëng syiek lôn, nyang senior-senior, ureuëng tuha-tuha nyang Aceh Merdeka, nyoe ka jeuet neubeudôh nyoe, nyang mantong na umu geubri Allah panyang mantong, nyoe harôh neupeukuat keumbali. Keutika kondisi Aceh ka lagée nyoe, meunyoe ureuëng tuha, ureuëng tuha, teumasok lôn, masok ka ureuëng tuha, dan na nyang leubeh tuha lom ureuëng-ureuëng 76 nyoe, nyoe uroe nyoe lôn keuneuk himpon keumbali. Lôn keuneuk jak tanyong, lôn jak keuneuk musyawarah ngon nyan, dan geutanyong keuneuk musyawarah ngon ureuëng-ureuëng laén. Peu kheueh nyoe ka beutôi cara nyang dicok oleh Malik Mahmud, oleh Muzakir Manaf deungon dibubarkan GAM, deungon dikoh beudé GAM? Nyoe nyang peureulée tatanyong syedara-syedara lôn mandum. Dan meunan cit, keutika Aceh ka lagée nyoe rupa, hanco, leumbur, hana lagée cita-cita, maka keutika uroe nyoe teujadi, soe nyang tanggong jaweueb nyan? Na kheueh Malik Mahmud CS, Muzakir Manaf CS, maka bak ureuëng nyan talakée tanggong jaweueb. Dan keumudian, lheueh tapeutreun si Malik Mahmud nyan ilée, nyang ka lheueh 15 thon tabi wewenang peunoh untuk jeuet keu wali, teunyata kon wali untuk keupeuntengan bansa Aceh, tapi wali untuk keupeuntengan keulompok, yaitu Partai PA. Nyan murni. Maka uroe nyoe geutanyoe mandum bansa ateueh nan GAM, ateueh nama mahasiswa, ateueh nama santri, ateueh nama teungku-teungku dayah, ateueh nama tokoh-tokoh akademisi, ateueh nama tokoh-tokoh masyarakat, ateueh mandum bansa Aceh uroe nyoe tamupakat, tameusapat bak tanggai 26 buleuen 3 2021, tajak peutreun Malik Mahmud atau tajak lakée tanggong jaweueb bak Malik Mahmud CS dan bak Muzakir Manaf CS. Keutika nyan ka ék tahimpon droe teuh meujuta nan u Banda Aceh, maka keutika si Malik Mahmud nyoe ka ék tapeutreun, maka kondisi Aceh nyoe taseurah bak ulama. Taseurah bak ulama, peue nyang teuhasil dari ijma dan ijtihad para ulama meunentukan peusoalan Aceh uroe nyoe. Peu kheueh jeuet lagée nyoe, lagée nyoe, nyan barô jeuet taseurahkan, barô jeuet tadeungoe dan taikot keutika ulama ka meunentukan sikap. Nyan kheueh tujuan daripada geutanyoe meukumpôi uroe nyoe bak tanggai 26 buleuen 3 2021. Nyoe ka final, hana peue khawatir. Nyoe ka hana peue nak tayong-tayong lé, peue jadeh hana jadeh. Nyan sabe lôn peugah. Nyoe ka jadeh. Tinggai dinoe neupeukuat droe anu di wilayah-wilayah, di kecamatan-kecamatan, nyan neupeugot komando per kecamatan. Hana meucéh neupeugah bak lôn, neupeugöt ayue komando nyan. Karena geurakan nyoe kon geurakan lôn, kon geurakan keupeuntengan lôn. Nyoe geurakan keupeuntengan geutanyoe mandum, syedara-syedara lôn mandum. Nyan meuulang-ulang dua. Keutika lheueh tapeutreun Malik, keutika lheueh tapeutreun Muzakir Manaf, maka taseurahkan bak ulama. Geupeugöt ulama deungon musyawarah besar, musyawarah rayeuk. Peue nyang geucok sikap oleh ulama, nyan kheueh mungkin umat akan, umara akan geudeungoe dan akan geuikot. Karena ulama meunyoe di Aceh adalah yang memang harus tapeumulia. Nyan adalah warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi keutika si Malik uroe nyoe ka 15 thon han ék diselesaikan persoalan Aceh lagée cita-cita bangsa, maka geutanyoe wajéb sebagai bangsa Aceh untuk tajak peutreun Malik Mahmud, tagantoe ureuëng laén. Tagantoe ureuëng laén mungkin kon lé tugaih geutanyoe, taseurahkan bak ulama. Nyoe kheueh syedara-syedara lôn mandum bangsa Aceh ban sigom donya. Nyan bék lé jak teumanyong lé, jak telepon lé nyang kira-kira hana hubungan untuk nyoe. Jadi watée neutelepon nyoe lagée nyoe, ka lôn bi keuseumpatan. Neutelepon peue nyang na masukan bak droe, karena nyoe na telepon saboh treuk, keutika itamong telepon droeneuh, berarti jeuet lôn peugah haba, barô jeuet lôn jaweueb langsung, seumoga aneuk bangsa pun dideungoe. Umpama jih peue nyang droeneuh bi masukan nyang mungkin lôn hana seumpat lôn peugah. Karena beuneuingat, nyoe adalah kon misi lôn, tapi nyoe misi geutanyoe mandum. Nyoe kon tujuan untuk lôn, tapi tujuan untuk geutanyoe mandum. Nyan neumat. Jadi bék na jak fitnah-fitnah untuk deungon jak peugah nyoe, jak peugah jih. Lôn ka lheueh lôn sumpah bak video padub-padub boh. Jadi bék lé tabahas nyang hana peureulée abéh watée. Inoe nyang peureulée tabahas kiban cara. Tanggai 26 buleuen 3 nyoe, buleuen 3 nyoe beubeutôi-beutôi troh target, beuteugerak hati bangsa geutanyoe mandum. Jadi nyang ka itamong-tamong di dalam pendukung pengkhianat atau pengkhianat dan aneuk cuak nyang lôn, nyan hana pun pakat lé. Nyoe tajak geutanyoe nyang lôn peugah mantong gleh, mantong taglong bak jalan nyang gleh, bak teumpat nyang gleh. Nyan sabe lôn peugah, nyan keuneuk pakat. Nyang laén cit hana pun pakat. Dan subhanallah, lôn apresiasi keu syedara-syedara lôn nyang ka geubersuara, nyang ka geupeugöt tindakan-tindakan untuk peusaboh anggota GAM bak garéh GAM. Na cit nyang ka kunjungi-kunjungi nyan mandum bak teumpat-teumpat almarhum para panglima-panglima nyang ka syahid, geutanyoe harôh taapresiasi. Bék malah tapike lom keu ureuëng nyang ka peuduli nyan nyang kon-kon. Geutanyoe han ék takaji, nyang peunteng niet gobnyan ka beutôi ka göt, minimal ka geupeuleumah lagée mampu droe geuh. Geujak kunjungi, seumoga peujabat-peujabat paléh nyoe beutingat bahwa Aceh jeuet iduek awaknyan keu gubunur dan keu bupati dum nyan. Nyoe karena memang na peujuangan GAM nyang mengorbankan harta, nyawöng dan seterusnya jih. Bék uroe nyoe dipeutuwoe droe. Tapi tujuan daripada peujuangan kon jak meureubot-reubot jabatan, kon jak meureubot-reubot jeuet keu gubunur, kon jak meureubot-reubot jeuet keu bupati. Nyan ka mandum adalah sebagai tindakan nyang ka meulanggeh lagée amanah wali. Nyoe kheueh nyang teujadi uroe nyoe. Maka oleh sebab jih, oleh sebab nyan, ulôn tuan, lôn pakat droe-droe mandum nyoe tapike beusama. Di tanggai 26 buleuen 3 nyoe, teutap bék na tanyong peue jadeh, peue hana jadeh. Inoe pat lôn ka lôn peugah nyoe jadeh. Maka neupeugöt uroe nyoe komando droe maséng-maséng, per kabupaten, per keucamatan, per desa jeuet neupeugöt, neujak lagée-lagée na. Oh, biaya hana, neumita cara, lôn peugah. Oh, peu kheueh harôh memang kiban cara neupeugöt na inisiatif oleh ureuëng droeneuh, seumoga na cara neupeugöt aju. Nyoe adalah cara-cara geutanyoe nyoe keudroe teuh. Karena bék lé na harab bak ureuëng-ureuëng nyang ka lôn peugah, nyang ka jeuet keu KPA. Nyang ka jeuet KPA, nyang makna jih KPA nyang ka dukung peungkhianat. Na cit syedara-syedara droe KPA hana lagée nyan mandum. Maka hana tapeubeda, cuma nyang tapeugah persoalan digantoe deungon KPA nyan saban deungon berarti dikoh taloe peujuangan. Nyan saban, peue tapeugah, nyan saban deungon peungkhianatan. Berarti dipeububar GAM, akhé jih anggota-anggota GAM nyoe hana pat lé meulindong. Dipeuleueh lagée na aju. Nyan tujuan jih. Maka igantoe lah KPA. Man ureuëng-ureuëng droe na nyang hana muphom. Watée ka jeuet KPA ka saboh keubanggaan. Karena droe ka jeuet KPA, gob laén hana jeuet sapeue-sapeue. Nyoe nyang lôn peugah, utak ka ipeukuto. Padahai geutanyoe GAM nyoe luar biasa punya kemampuan dalam segala aspek. Keumampuan persatuan, kesatuan na bak GAM. Hana peupeucah nyoe saban kheun mandum. Ha, nyan lagée istilah sibak rukok jeuet tapiep ramé-ramé di saat ateueh nama GAM. Tapi watée ka jeuet keu nan KPA, ha, bék tapeugah sibak rukok biar ramé, nyang le sidroe-droe ureuëng, nyang laén ka ngeurah hana meuteumé piep. Nyan nyoe nyang teujadi. Maka jih lôn peugah nyoe, tinggalkan KPA meunyoe memang droeneuh meusumpah deungon ideologi GAM. Tinggalkan partai politik nyoe keu ureuëng GAM lôn peugah. Keu ureuëng GAM, meunyoe memang droeneuh meusumpah, nyan bék lom peukaco lom bahasa laén. Ha, nyan keuh lagée nyan mandum, dan kemudian lôn ulang-ulang bahwa lôn kirém saleuem nyang paleng mulia keu tokoh-tokoh 76. Uroe nyoe bék dianggap droeneuh ka hana lé yum bagi aneuëk miet-aneuëk miet nyoe nyang ka jeuet keu peungkhianat. Ha, inoe meusaboh mandum tokoh-tokoh 76 nyang mantong udeb, nyang mantong geupeupanyang umu, ya Allah, nyang mantong geupeusehat, ya Allah. Ha, neumeusaboh mandum bak wilayah-wilayah droe mandum, neukoordinir keumbali keu ureuëng-ureuëng nyang memang golom kuto. Meunyoe nyang ka kuto-kuto nyan bah ijak dih bak keulompok kuto blang aden, kareuna awaknyan dicok keuhinaan, ditinggai mulia. Nyan lôn peugah sabe. Kareuna peujuangan bansa Aceh nyoe peujuangan mulia, kon peujuangan hina. Toh peujuangan hina, meunyoe peujuangan hina dah nyoe keuh lagée nyang ka icok-cok oleh si Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nanggroe dituka ngon provinsi. Ha, lôn peugah, nyan berarti hina. Kon lagée ideologi peujuangan daripada Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Nyan kheueh peureulée talakée tanggung jaweueb bak peureuté-peureuté nyan. Jadi, hana peue lé lôn peuluwah nyan. Ka mandum tateupeue tanyoe. Nyan kalon, GAM-GAM di lapangan hana soe peureumeun, TNA GAM maupun TNA NU hana soe peureumeun. Aneuk yatim, aneuk yatim, janda-janda hana soe peureumeun. Awaknyan di meu-euforia keudroe. Na ci bayangkan, watée lôn kalon bunoe bak siaran langsung, bahwa na syedara-syedara tu ateueh nama GAM. Ha, ateueh nama GAM gak kunjungi almarhum, kubu, keu bak ureuëng syik almarhum Panglima Ishak Daud. Ha, watée lôn rhot ie mata. Watée lôn deungoe percakapan awaknyan lôn rhot ie mata. Seudeh that-that até lôn. Seakan-akan ureuëng tanyoe ka tameugadée bak awaknyan. Padahai watée lam peujuangan kon tameugadée bak awaknyan. Geutanyoe adalah ureuëng nyang berjuang untuk kepentingan bansa teuh, untuk kesejahteraan bansa, keadilan bansa dalam segala aspek dan mandum aspek itu adil, baik secara hukum, ekonomi, dan dalam politik dan seterusnya, menjadi Aceh yang betul-betul beda dengan provinsi lain. Karena geutanyoe kon menyatakan provinsi, tetapi Aceh nyoe adalah sebagai bangsa. Maka di dalam MoU Helsinki hana pernah dikheun Aceh nyoe sebagai provinsi, tapi Aceh nyoe adalah sebagai Aceh. Aceh artinya pemerintahan Aceh, lagée pemerintahan Indonesia, lagée pemerintahan Malaysia, lagée pemerintahan Singapura, lagée pemerintahan pat mantong di dunia nyoe. Tapi kemudian dalam pelaksanaan MoU Helsinki nyoe dijalankan konsep provinsi lom. Pakon jeuet lagée? Karena awaknyan ka dituka negara ngon provinsi. Nyoe peureulée neuteupeue syedara-syedara lôn. Ha, nyoe ka na nyang telepon, sampai lôn sisih lé ureuëng droeneuh. Assalamualaikum. Nyoe lôn teungoh live. Peue na Teungku Teumanyong? Waalaikumsalam. Nyoe lôn teungoh live, peue na Teungku Teumanyong? Kamoe pih teungoh meungieng video Teungku. Teungoh lam siaran langsung, ya? Jadi nyoe, meunyoe na nyang peureulée neutanyong, berarti jeuet lôn jaweueb. Seumoga aneuk bansa nyang nonton nyoe pun jeuet jiteupeue peue nyang droen keuneuk teumanyong. Sambil-sambil lôn kru seumangat lé keupada syedara-syedara nyang na di dalam siaran langsung, Teungku Nazar, Kobra, dan Cut Misda, jroh nak peugah ayun, lôn jaweueb na, kiban. Jadi kan tanggai 26 tu, tabeurangkat inoe tu, tanggai 25 tabeurangkat inoe. Trok udeh tu, pat perkumpulan jih tu. Jroh Teungku. Nyan, nyoe neudeungoe cit oleh droeneuh mandum ureuëng-ureuëng nyang na lam siaran langsung. Ketika geutanyoe tajak untuk, tajak awai dan tajak paih bak tanggai 26, titik perkumpulan tanyoe na dua boh teumpat. Karena singoh lôn kalon, tanggai 26 rhot bak uroe Jumat. Bak uroe nyoe berarti geutanyoe tapeugöt acara, peue kheun, untuk pernyataan sikap dan orasi nyan di lheueh Jumat. Lheueh Jumat untuk titik jih di Masjid Raya saboh, kemudian phon bak Masjid Raya, kemudian lheueh acara tapeugöt bak Masjid Raya nyan tanggai 26 buleuen 3, kemudian tu tameulangkah bak teumpat saboh tu bak Istana Wali atau bak Meuligoe Wali nyan. Ha, jadi nyan nyang jeuet lôn peugah bak droeneuh. Ha, nyang keu lagèe nyan, teurimong geunaséh, nyoe bèk panyang-panyang that neuteumanyong, untuk kadang jitamong laén na nyang peureulèe peugah, bah peugah lom beuh. Göt, teurimong geunaséh bak syedara-syedara lôn mandum nyang ka neutelepon nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, Buslon dan Siwah Panté, Ari Azhari, kru seumangat keu droeneuh mandum. Ha, jadi lôn lanjut. Bahwa geutanyoe keutika tapeutreun Malik nyoe ka watèe peutreun Malik nyoe, kareuna ka 15 thon, hana peue khawatir ureueng droeneuh. Ha, tapeutreun Malik nyoe adalah hak rakyat, hak bansa. Ha, jadi lheueh tapeutreun, peue keu na jih hana jih inan tapeugöt peurnyataan teuk, adalah geutanyoe mosi hana lé tapeucaya dan hana tapiléh wali sibagai ateueh nan miseujih, peue nyan, Malik Mahmud Al-Aitar, ha, ateueh nyan hana. Dan kemudian Panglima GAM berarti hana tapiléh terhadap Muzakir Manaf. Nyan tapeukosong ilèe. Tapeukosong ilèe, kemudian baru tajok nyoe bak ulama. Tajok bak ulama, taeu teuk pat ulama bansigom Aceh nyoe, nyang memang ulama karismatik, ulama-ulama uroe nyoe nyang beutôi-beutôi na di dalam pemikiran terhadap Aceh, atau nyan terserah bak ulama. Lôn han jeuet lôn pilah-pilah, lôn pisah-pisah toh ulama nyoe, toh ulama jih. Nyang bagi lôn mandum untuk jok tajok bak ulama. Karena sabe lôn peugah, keukuatan Aceh nyoe watèe masa-masa indatu tanyoe, na lhèe boh keukuatan lôn peugah. Keukuatan sultan, nyoe para sultan yang menjalan pemerintahan secara adil. Dan kemudian keukuatan ulama. Dan kemudian keukuatan peujuang di rakyat. Keukuatan, berarti lhèe boh. Ha, meunyoe nyoe na meuikat mandum, insya Allah Aceh akan kembali woe keu maruah lagèe cita-cita bangsa. Tapi karena uroe nyoe hana jalankan konsep nyan, lheueh MoU Helsinki dikembalikan bak provinsi saban lagèe provinsi di daerah-daerah laén. Berarti geutanyoe kon lé sebagai saboh perjuangan nyang taperjuangkan semoga beuna perubahan di Aceh. Pakon jeuet lagèe nyan? Karena awaknyan ka dituka, lôn peugah. Aceh dituka dengan jabatan gubernur. Aceh dituka dengan jabatan bupati. Aceh dituka dengan ketua DPRA, DPRA dan seterusnya dan partai. Dan nyoe real. Nyoe real. Tapi meunyoe ka lagèe nyoe terjadi, peue keuh geutanyoe harôh kiban? Nyang na cara tu tameukumpôi droe teuh mandum bansa Aceh di Banda Aceh, ha, untuk tajak tulak. Ha, karena meunyoe tapreh bak partai, hai peutreun-peutreun Malik Mahmud. Karena nyang peuék partai politik. Pane na lam sejarah bansa Aceh, nyang peuék saboh-saboh sultan nyan dipiléh oleh partai padub droe. Nyan hana lam sejarah. Maka sebetulnya nyan ka ilegal maksudnya. Nyan wali ilegal. Nyoe lôn peugah wali sesat. Nyan wali sesat hana meudasar. Peue keuh na surat peurintah dari wali watèe masa udép, Teungku Muhammad Hasan di Tiro, nyan pih hana. Karena wali hana akan na lagèe nyoe. Wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro hana akan lagèe nyoe Aceh nyang geuinginkan oleh gobnyan. Nyang geukeureubeunkan ureueng, geukeureubeunkan para syuhada, nyang tinggai aneuk yatim. Kon meunoe nyang geuinginkan oleh wali. Na keuh Aceh nyoe berdiri keudroe. Deungon huköm droe, deungon pemerintah droe, ha, adalah pemerintah Aceh. Kon pemerintah provinsi nyang dikomandoi oleh Jakarta mandum. Kon nyan nyang geuinginkan oleh wali, nyang geukheun independen. Nyang geuinginkan oleh wali independen, kon deungoe peurintah daripada bansa laén. Uroe nyoe saban lagèe provinsi laén, malah tamah hanco provinsi tanyoe. Ha, huköm ka lagèe mau-mau droe sinan laju. Nyan, Nova. Jadi, teungoh teuingat, Nova pun deungon tapeutreun droe nyoe harôh tasegel kantô gubernur nyan, atau nyoe harôh tasegel pendopo nyan, han jeuet duek lé jih nyan. Hana hak jih duek. Karena di dalam aturan, ketika gubernur ka didrop atau ka melanggar hukum dengan hukum peue mantong, baik nyan Indonesia maupun hukum Aceh, maka wakil-wakil gubernur han jeuet jak peuék meunan-meunan laju oleh pemerintah Indonesia. Ha, maka geutanyoe uroe nyoe peue tasetuju si Nova nyan jeuet keu gubernur? Ha? Teuntèe meunyoe geutanyoe hana setuju, jih han jeuet jeuet keu gubernur inan. Tapi pakon uroe nyoe jeuet diék? Karena nyoe keukuatan geutanyoe hana lé dianggap. Karena ka dicok keukuatan rakyat nyoe oleh partai. Ha? Oleh Peuti Muzakir Manaf tuan droe nyan. Akhé jih watèe dimusyawarah kon lé ngon rakyat. Dimusyawarah lah ngon awak-awak nyan. Neumeuteuk ka bagi-bagi proyek, bagi-bagi bungkôh dan bagi-bagi, akhé jih si Nova meulenggang lagèe mangat keudroe, hana lé soe takot. Nyoe saboh paket. Saboh paket, gubernur geutanyoe hana tapeucaya, Dan nyan hana mewakili tanyoe, hana mewakili perjuangan, hana mewakili rakyat, hana mewakili sapeue-sapeue. Berarti tanyoe hana tasetujui jih. Maka jih harus tahukum, tabi pengadilan rakyat. Peue pengadilan rakyat? Nyan mandum harta-harta nyang jitumpok dari cok gubernur nyoe, payah tasita kembali oleh sita rakyat. Nyan deungon konsep tapeugöt bersama-sama. Ha, jadi kon berarti Malik Mahmud CS tok, kon Muzakir Manaf CS tok. Nyoe pih gubernur di bawah MoU Helsinki uroe nyoe nyang terakhir, bak si Nova, nyan rakyat berarti hana jipike untuk kepentingan rakyat. Ha, peue kepentingan rakyat? Peue urusan ngon si Nova ipeugah? Na urusan. Karena sidroe pemimpin harus menjalankan peue-peue nyang aspirasi rakyat, peue-peue nyang keinginan rakyat. Meunyoe hana jalankan peue-peue nyang keinginan rakyat, berarti nyan pemimpin nyan han jeuet lé tapeutreb-peutreb jeuet keu pemimpin. Peue antara lain? Berarti pemimpin harus pike untuk kepentingan rakyat di sagoe pendidikan. Pemimpin harus pike kepentingan rakyat di sagoe ekonomi rakyat, lapangan kerja. Dan pemimpin harus pike di sagoe pendidikan, kesehatan, dan rumoh rakyat, kesejahteraan rakyat, keadilan rakyat, dan seterusnya. Nyoe nyang terjadi di Aceh roh hana nyan mandum. Berarti hana jeuet keu pemimpin jih peutreun. Nyan adalah konsep Aceh independen. Meunyoe Aceh berdasarkan provinsi lagée provinsi laén, memang nyan ka beutôi, hana salah. Dimat ureuëng pat droe, imat ketua partai, imat anggota partai nyang kreueh-kreueh su bacut, dimat bandit-bandit nyang melindungi nyan, nyoe nyang terjadi uroe nyoe, maka di Aceh han jeuet tateurimong lagée nyan. Na setuju? Ha, meunyoe nyan setuju, berarti nyoe keuh nyang tapike, kon pikeran lôn nyoe. Nyoe keinginan bansa Aceh, nyoe keinginan perjuangan Aceh. Ha, nyang geukurban mandum para syuhada. Bék sampai uroe nyoe takalon teuk. Nyang udeb mangat peureute si Nova. Ha, nyang peureute mangat nyan awaknyan. Peue keu péng, peue keu anggaran, peue jok keu awak keulompok-keulompok nyan tok. Nanti tamah peureute Malik Mahmud padub droe, peureute Muzakir Manaf padub droe, dan peureute partai kabeh. Ka aman awaknyan. Bansa hana soe peureumeun sapeue, kehidupan bansa hana soe peureumeun sapeue. Peue keu na lapangan kerja, peue keu na hana pike. Nyoe nyang han jeuet tateurimong di Aceh. Soe beurangkasoe jeuet keu pemimpin, han jeuet teurimong nyan. Nyoe deungon na keukuatan rakyat teumakot awaknyan. Meunyoe hana tapeugöt keukuatan rakyat, ka lagée nyoe, lagée nyoe ju. Ha, nyoe di lôn secara pribadi, lôn han lôn tem. Maka lôn himbau ureuëng-ureuëng droe mandum nyoe beujeuet tapike nyang saban. Nyoe bék na pike, oh, nyoe ata gerakan Syeki. Bék na pike nyan, hai Teungku meutuah. Neucok liro jeuet maséng-maséng jeuet keucamatan neupeugah nyan gerakan droeneuh. Ha? Tiep-tiep kabupaten neupeugah nyan gerakan droe, kon gerakan Syeki nyan, gerakan tanyoe, ata lôn, jeuet neukheun. Asai nyang tujuan beutôi droeneuh. Ha, bék neukheun aju, hai nyan kon ata Syeki beuh, peue yak peu ureuëng-ureuëng droe, jeuet neukheun. Nyang penting tujuan, ha, droeneuh beutôi. Ha, nyan ka na lôn telepon, ha, sambil saya sisi lu, lôn cok telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, nyoe teungoh siaran langsung. Ubena jajaran ngon dayong tu pasti tu kalau buah kan. Ya. Bapak Teungku Maulana. Ali Maulana, setuju Teungku Syekh. Ali Maulana teungoh siaran langsung. Subhanallah, nyan tokoh di Australia. Nyoe mandum teungoh himpun. Nyoe teungoh siaran langsung. Teungoh siaran langsung, hana peue neupeugah haba ayue droeneuh. Ong tuah, tuah, tuah. Ha. Ha. Subhanallah, nyan Teungku Abdul Aziz, nyan na deungoe dari sidroe Teungku Haji di Sigli. Ya, betul. Ha. Nyan, Junaidi Ker. Nyoe ulama, taseurahkan Aceh bak ulama, Teungku. Jadi, lheueh nyan ilôn hana peue, hana na lé lôn hana peue, beuna ureuëng laén mantong ka jeuet. Ilôn hanya lôn himbau. Ha, ka göt Teungku Haji beuh? Ha, ka göt, nyoe teungoh siaran langsung. Ha, jadi mandum geupeugah lé ureuëng-ureuëng dari barô ka siap wak wilayah-wilayah mandum, keumando keudroe mandum-mandum. Haji Rusman, Buslo, ha, Usman Uus. Ha, jadi mandum geutanyoe nyang droe ateueh nama GAM, berarti meusaho GAM. Ha, nyang peugah GAM, GAM aneuk miet, aneuk miet. Meunyoe GAM ka rayeuk-rayeuk nyan cit ka hana pike lé. Ha, inoe nyang GAM aneuk miet hana peue bah tapeugah droe teuh aneuk miet. Padahai tanpa geutanyoe aneuk miet hana, sampai awaknyan kan ka maté tu kan. Karena na aneuk miet nyoe, tapi inoe aneuk miet hana lé peduli. Justru ureuëng lam KPA nyan gohlom teuntée nyang GAM-GAM walaupun aneuk miet sekalipun gohlom teuntée. Mungkin syara nyang toe dan seterusnya nyang beurokon hana di lam GAM. Tapi lôn han ék lôn jak persoalankan. Nyang jelas GAM meunyoe ka igantoe KPA nyan berarti kon GAM. Meunyoe GAM ka igantoe partai, berarti nyan kon GAM. Ha, meunyoe GAM ka jak lam pemerintahan secara pemerintahan Provinsi Aceh, berarti kon GAM. Meunyoe GAM harus pimpin pemerintah secara GAM. Meunyoe GAM harus pimpin peue mantong secara pemerintah Aceh. Kon secara sambung jaroe keunoe, sambung jaroe keudeh, huköm po nyoe, huköm po jih. Jeuet imeu'en-meu'en huköm keudroe. Nyoe han jeuet. Tapi pakon cit nyoe ka damé? Nyoe ka damé kiban? Ka lôn peugah, damé tetap harus tanyong antara GAM dan RI. Han jeuet antara nyang laén-laén. Kiban keuputusan damé nyoe, keutika hana lé titik temu, taseurah bak ulama. Taseurah bak ulama. Ha, nyan nyang tamaksud. Ilôn keuneuk jak tulak MoU nyan hana mungken jeuet lôn tulak. Karena nyoe ka jeuet kesepakatan internasional. Ha, nyang lôn peugah baroe. Keutika nyoe hana berjalan sesuai poin-poin nyang ka lheueh damé, maka watée nyan lôn baca na AMM dan CMI. Jadi keutika AMM mengumpulkan data masalah nyang hana sesuai, maka CMM bertindak. Ternyata nyoe hana. Nyoe na nyang telepon lom. Ha, na nyang telepon lom. Assalamualaikum. Hana jreh. Kru seumangat. Jadi, walaupun lôn peugah haba tajam-tajam, bék neucok nyang hana göt, neucok nyang göt. Ha, nyoe ka harôh tapeugah kon emosi. Nyoe memang karakter bansa Aceh. Han jeuet tabiarkan keuzaliman. Ha, meunyoe keutika zalem ikeue mata nyoe, darah ju darah saji. Ha, peue nyoe keuneuk eu ureuëng droe, peue na ju darah nyoe? Ha, peue na ju darah nyoe? Ha? Meunyoe hana ju darah lé, berarti hana lé bansa Aceh nyan. Bèk peugah na bansa Aceh di Aceh. Berarti ka bansa laén duek di Aceh. Nyan meundupeue. Nyan peureulèe taeu nyoe tanggai 26. Peue mantong na bansa Aceh? Peue item kumpôi droe mandum meusigom ban Aceh? Ha, berarti bansa Aceh tahitong na 5.000, na 5 juta. Ha? 5 juta tacok keu awak nyang ka jeuet keu peungkhianat padub droe sagai. Ha, hana le awaknyan. Ha, ternyata meunan taeu tanggai 26 buleuen 3 hana ureuëng pamaji tok 1.000, tok sekian ribèe, berarti nyang keutinggai bansa Aceh. Nyang laén kon bansa Aceh jeuet takheun laju nyan. Ha, arti jih nyoe peureulèe tapeuleumah droe teuh bansa Aceh mantong utuh. Ha, berarti di Aceh nyoe bansa Aceh teuh secara utuh. Karena di Aceh memang nyang maksud bansa Aceh ureuëng nyang peduli terhadap Aceh nyang seusunggoh jih ateueh tanoh ie, ateueh bahasa droe, bahasa Aceh, ateueh kedaulatan droe, kedaulatan Aceh. Nyan adalah bansa Aceh. Tapi meunyoe rakyat, macam na inan. Na dari Batak, na dari ini, dari itu, ha, dan dari Jawa dan seterusnya, nyan rakyat nyang tinggai di Aceh punya hak nyang saban untuk memilih, dipilih dan seterusnya. Tapi ketika tabicara ateueh nama bansa Aceh, nyoe sesuai dengan ideologi perjuangan bahwa kesepakatan wali nyoe mengangkat harkat martabat bansa Aceh. Ketika bansa Aceh nyang memimpin Aceh, maka ureuëng laén hana masalah tamong jeuet keu rakyat. Nyoe kon rasis. Nyoe bèk enteuk jak pike lôn ka anti suku nyoe, anti suku jih. Ha, lôn hana anti suku, tapi nyang lôn bicarakan sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka. Aceh Merdeka nyoe harus geupimpin keudroe lé ureuëng Aceh. Bèk jak pimpin lé ureuëng-ureuëng laén teuk, kemudian ureuëng laén nyan hana ipike terhadap kepentingan bansa Aceh. Oh, ka lheueh goe, awak droeneuh cit nyang pimpin. Nyan kan GAM mandum, dari gubernur sampai bupati GAM. Nyan ternyata nyang lôn peugah baroe kon, ka lheueh tabi keuseumpatan. Phon hana tateupeue, takira beutôi. Ternyata meunan ka iduek di dalam sistem nyan, mandum jeuet keu hantu. Hana lé jeuet keu GAM, jeuet keu hantu. Maka dasar nyan kheueh geutanyoe uroe nyoe hana lé tapiléh awak nyan jeuet keu gubernur, hana tapiléh lé awak nyan jeuet keu bupati. Harus takeumbalikan nilai peusoalan Aceh nyoe bak ulama. Ha, meunyoe ka kheun ulama, nyoe piléh si A. Ha, hana payah kampanye lagèe gaya-gaya di nasional nyoe. Jeuet talakèe peutunjuk ulama, meunyoe memang aturan ka lagèe nyan, tinggai tapeugah ka jeuet nyan jeuet keu gubernur, ka jeuet nyan jeuet keu bupati, sesuai deungon daerah masing-masing. Bèk jak piléh deungon konsep nasional, soe nyang leupeng. Ha? Walaupun nyan hantu dum, nyan walaupun mafia dum, ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu bupati. Watèe jeuet keu bupati dan jeuet gubernur, hana lé dipike ateueh keubangsaan, dipike ateueh pribadi, dipike ateueh keulompok. Nyoe di Aceh nyang bèk jeuet lagèe nyan. Nyoe nyang keumbali tapeujuang. Ha, jadi hana tapakat lé awak-awak nyang ka jeuet keu hantu, nyang keu iblih nyan, hana lé tapakat. Inoe tapakat nyang ureuëng nyang mantong nyang ka sadar, umpama nyang barô hana geuteupeue, baik nyang KPA, baik nyang ureuëng partai, meunyoe nyang ka sadar, tapeusaboh keumbali. Nyang lagèe syedara-syedara tanyoe nyang ziarah bak kubu, ha, para panglima-panglima nyan bèk neusaléng meuhina-hina. Bèk neupeugah nyoe, neupeugah jéh. Ha, nyan saboh tanda, saboh langkah nyang ka geupeuleumah lé ureuëng nyan beusatu keumbali GAM. Nyan lôn peugah. Kon berarti meulanggar huköm tanyoe nyan. Sejauh tanyoe ateueh real, ateueh huköm. Huköm perdamaian adalah menyelesaikan persoalan Aceh dengan RI. Yang diselesaikan oleh GAM sesama RI. Jadi hana peue droe teumakot neupeugah droeneuh GAM, hana teumakot. Uroe nyoe, karena ureuëng-ureuëng nyang taanggab GAM, si Muzakir Manaf, Malik Mahmud, hana dijalankan lagée amanah GAM, berarti kon lé GAM, gantoe jih, gantoe, gantoe ureuëng laén, soe teugantoe, karena nyoe hana peumimpin lom nyang terpilih meugantoe Teungku Muhammad Hasan di Tiro, tajok bak ulama. Dan taserahkan bak tokoh-tokoh 76. Tokoh 76 teuk bermusyawarah ngon para ulama bansigom Aceh. Nyoe kheueh nyang harôh talakukan. Jadi bék na pike nyoe ata misi lôn, kon. Lheueh teujadi keu geutanyoe meulakukan reuncana nyoe, hana roh lôn, lôn hana peue. Sabe lôn peugah, nyoe bék tapeurôh syeki peue nyang jih kana baroe peugöt himbô nyan tok keu pikeran, bék roh lé lôn teken, bék roh lé lôn hana peue. Nyang peunteng bansa lôn nyoe beumeusaboh droe. Nyang peunteng aksi tanggai 26 beujadeh. Nyan nyang lôn peugah. Nyan nyang lôn himbôkan pada droeneuh. Maka lôn himbô pada droeneuh, syedara-syedara lôn, aneuk-aneuk lôn, teungku-teungku lôn, dan gurée-gurée lôn, dan para ulama dari lintas timu, lintas timu, dan tokoh-tokoh 76 lintas timu. Inoe neumeusapat meunyoe droeneuh mantong na udeb, neubri seumangat lom keu aneuk bansa. Neubri, neupeutamong keumbali ideologi-ideologi nyang ka lheueh geutitip oleh indatu tanyoe. Neutitip keumbali. Apabila droeneuh dalam neutitip nyan, ideologi-ideologi nyang mulia nyan, meuketika droeneuh syahid, karena dipeusyahid lé ureuëng-ureuëng laén, droeneuh adalah teumpat droeneuh adalah syurga. Dan ureuëng aneuk nyang laén ka teutanam ideologi nyan, maka aneuk-aneuk nyang laén akan beudôh singoh, wahai ureuëng syik, ureuëng syik lôn. Tapi keutika droeneuh seungab uroe nyoe, karena ka talông di sesuai deungon cita-cita bansa, nyan damé. Kon damé jak cok awaknyan peurunoe droe, hana tateurimong nyoe sabe-sabe peugah. Han jeuet tateurimong soe, ka lheueh tajok 15 thon. Nyoe nyang peureulée syedara-syedara lôn pahami uroe nyoe. Maka lôn himbô droeneuh aneuk-aneuk teungku-teungku nyang na lam KPA. Meunyoe meurasa droeneuh peunah neumeusumpah, badan lôn, tuboh lôn, hareuta lôn, nyawöng lôn untuk neupeujuangkan kedaulatan bansa Aceh seucara berdaulat. Teubiet, KPA nyan hana lé jak peutamong ideologi untuk meuperjuangkan deumi bansa. Teubiet droeneuh, meuhan droeneuh akan menjadi ureuëng-ureuëng nyang durhaka droeneuh di dalam keulompok nyan. Maka meunyoe maté droeneuh, nyoe maté lagée maté cangguek syedara-syedara lôn. Nyoe nyang bék sagai-sagai teujadi bak bansa lôn. Maté beumulia, udeb beumulia. Nyan syedara-syedara lôn nyang peureulée kon beungéh keu droeneuh. Tapi lôn sampaikan lagée na, lagée nyang ka tameusumpah, lagée nyang ka geudoktrin oleh wali. Nyoe kheueh berarti geutanyoe nyoe generasi-generasi nyang bék gadôh di Aceh. Maka lôn himbô keupada tokoh 76. Keutika Aceh uroe nyoe ka icok lé ureuëng-ureuëng GAM nyang peugah droe GAM barokon teunyata hana jalankan ideologi Aceh Merdeka, maka oleh droeneuh 76 nyoe tacok keumbali mandat daripada awaknyan bahwa Aceh takeumbalikan bak ulama ngon bak tokoh 76 dan bak tokoh-tokoh aneuk miet nyang GAM aneuk miet nyan peue, GAM peue istilah nyoe, GAM ubit. Nyoe kheueh nyang meusaboh inoe. Dan seterusnya. Dan lôn apresiasikan keu syedara-syedara nyang ka geubri dukungan baik lewat video maupun ka geubri dukungan lewat telepon, memang ka geubri dukungan lewat bermacam-macam. Meunan cit keupada syedara-syedara lôn nyang mantong meuhina, meungejek, meucaci maki, meupeurtanyakan nyang hana peureulée, teutap lôn meudoa keu droeneuh. Dan kamoe meudoa keu droeneuh, beu Allah buka hati neuh, bahwa kondisi Aceh uroe nyoe adalah memang Aceh ka kacau balau, memang Aceh uroe nyoe ka carut marut, uroe nyoe ka phak Aceh, syedara, wajéb taseulamat. Oh, ureuëng droeneuh ka mangat ngon peukhianat, jak laju. Hana peue, hana peue nak tamong lé dalam keukuatan nyoe. Jak laju lagée mangat, singoh akan maté lagée maté cangguek droeneuh. Nyang kupeugah syedara lôn. Meunan droeneuh hai peungkhianat, meunyoe hana sadar-sadar neuh, sampai neupreh maté nyan maté lagée maté cangguek. Kan bansa singoh akan geuserukan ureuëng-ureuëng nyang peungkhianat bék lé tanom di bumoe Aceh. Nyan tabi peungadilan-peungadilan berikut jih keutika nyoe ka taseurahkan bak ulama. Keutika ureuëng-ureuëng nyan hana ilakée meu'ah sigohlom maté. Nyan teuk taseurah bak ulama. Nyoe hanya, nyoe haba lôn, pikeran lôn sesuai deungon até keucil lôn. Tapi hanjeuet lôn cok keuputusan di lôn sidroe. Taseurah bak ulama. Nyoe kheueh nyang tamaksud, u mandum peusoalan Aceh nyang kacau balau nyoe taseurah bak ulama. Tugaih tanyoe uroe nyoe peuteun Malik Mahmud Syeh, peuteun Muzakir Manaf CS ilée sebagai peukheun panglima wilayah, miseue jih na CS lôn peugah jeuet hitong keudroe, bék lôn hitong. Soe nyang CS? Iyub Muzakir Manaf soe? Nyan berarti mandum tanyoe tapeugah pernyataan nyan hana lé awaknyan sebagai GAM. Meunyoe jih hana iteubiet dari partai, meunyoe jih hana iteubiet dari KPA, nyan tapeugah. Meunyoe ateueh rakyat meujuta troh ka beurlaku tulisan nyan. Meunyoe lôn jak sidroe, jijak droe padub-droe tak sampaikan nyan, hana jideungoe lé pihak-pihak. Nyan nyang maksud syedara-syedara lôn. Nyoe beuneupeahami, maka lôn himbau keupada droe mandum, ban seuluruh Aceh, baik nyang tinggai di luwa Aceh, baik nyang di Medan, Batam, dan lintas Jawa dan seluruh jih, woe kali nyoe. Lagoe tawoe bak uroe-uroe nyang rayeuk nyan, tawoe sigoe. Nyoe pih uroe rayeuk, dan na tapeuseulamat nanggroe teuh, tapeuseulamat bansa teuh, tapeuseulamat tanoh ié teuh. Nyoe saban cit nanggroe tapeuseulamat lagée uroe rayeuk cit syedara lôn. Meunan cit, syedara-syedara lôn, teungku-teungku lôn, aneuëk-aneuëk lôn nyang na di lintas Barat sampai Aceh Tenggara dan gurée-gurée lôn sebagai tokoh-tokoh 76 nyang mantong udeb, nyang mantong udeb, nyang mantong geupanyang umu ya Allah, mantong geupeusehat ya Allah, neubeudôh keumbali bahwa taacok wewenang, mandat daripada si Malik Mahmud Syekh Daud Syekh untuk takeumbalikan Aceh nyoe bak ulama. Maka neubeudôh oleh droe-droe nyoe nyang tokoh-tokoh 76 droe nyoe hana peureumeun, dianggap hana lé droeneuh. Neubeudôh droe, tameusaboh droe teuh Banda Aceh mandum. Nyang dari Aceh Tenggara, Aceh Selatan, Abdya, Meulaboh dan seterusnya, Aceh Jaya dan Sinabang dan seterusnya dan Sabang mandum dan Banda Aceh adalah kota, kuta raja, nyan adalah rumoh geutanyoe, nyang teumpat geutanyoe dipreh oleh jamé, oleh tuan rumah, ureuëng po rumoh Banda Aceh. Maka lôn himbau keupada droe-droe nyoe nyang na di Banda Aceh, kali nyoe beudôh, tinggalkan dukung nyoe, dukung jih ilée. Ha, tinggalkan. Ha, nyoe na ureuëng telepon lom. Lôn cok kadang-kadang peue na saran. Lagée amanah lôn bak status. Assalamualaikum, Teungku. Assalamualaikum. Jroh. Soe nyoe, Teungku? Nyoe lôn teungoh siaran langsung. Lôn teungoh siaran langsung. Nyoe lôn tanyong, beu, ba posisi droeneuh teungoh video call nyoe? Lôn na di luwa Aceh, Teungku. Di Aceh? Di luwa Aceh. Dari Aceh Timur, Teungku. Ha, göt. Ha, peue na neukirém saleuem nyoe dideungoe oleh syedara-syedara nyoe nyang na di dalam siaran langsung. Di dalam Aceh nyoe, ya, tu that peunyakét-peunyakét tu. Hana peue, di lôn teutap hadir keunan, hana peue neukhawatir. Lôn teutap hadir teumpat droeneuh, tapi nyoe teungoh tapeugöt konsep lewat siaran langsung ilée. Teungoh tasampaikan haba-haba lewat siaran langsung ilée. Ha, kira-kira peue nyang jeuet, dari Aceh Timu, peue nyang jeuet neupeugah inoe? Neupeugah aju. Nyoe ideungoe oleh siaran langsung, nyoe lôn peudeungoe. Peue nyang jeuet neupeugah? Göt neupeugah, brok pih neupeugah. Hana meudaleh. Nyoe adalah teumpat publik. Peue neudukong pih neupeugah, hana neudukong pih neupeugah. Ha, nyan. Dari Aceh Timu. Berarti, kamoe dari Aceh Timu nyoe ka siap-siap, berarti 10 boh jumbo akan menuju ke Banda Aceh tanggal 26. Subhanallah, nyan na neudeungoe syedara-syedara lôn nyan dari pernyataan Aceh Timu. Lôn keuneuk preh Aceh-Aceh laén lom. Beuna nyang peugöt pernyataan nyang saban. Nyoe tameukuat droe teuh. Hana lé tadeungoe peuté-peuté peungkhianat nyan nyang ka jicuca bansa teuh. Nyan lôn peugah bak droe mandum. Ha, nyoe dari Aceh Timu, na neudeungoe nyan kon su lôn nyoe. Nyoe su ureuëng syedara tanyoe dari Aceh Timu. Ha, neuci peue nan peugah lom, Teungku. Peue nan peugah lom, peugah laju, nyoe bék treb-treb. Ka, Teungku, na mantong, bék hana peue peugah ureuëng laén tu kan, kadang-kadang na ureuëng laén pih teumanyong kan. Nyan droe dari Aceh Timu kan, Teungku? Ha, ka göt. Assalamualaikum. Ha, jadi nyang keu lagée nyan syedara lôn, lôn meugadée bak droe. Tinggalkan perpecahan, tinggalkan curiga-mencuriga sesama aneuk bansa nyang mantong geupeuteubiet su untuk kepentingan bansa. Nyan adalah bansa teuh, nyan rakan teuh. Lagée geuamanah wali. Kareuna wali sabe pakon geutitipkan, bék tameumusoh ngon rakan wali. Nyan su-su rakan wali nyoe neumeusyara, syedara lôn. Dan bék tameurakan ngon musoh wali. Berarti keutika lam konsep nyoe hana hubungan untuk kepentingan, nyan bak na musoh wali. Kareuna uroe nyoe ka tadamé, uroe nyoe musoh hana peureulée tapeumusoh. Tapi nyan teutap bahwa kon rakan geutanyoe, syedara-syedara lôn mandum. Tapi rakan geutanyoe adalah nyoe kheueh nyang mantong menjalankan konsep wali. Inoe rakan geutanyoe nyang ka jeuet dijalankan kon lé lagée amanah wali, kon seukeutar musoh nyan, syedara, nyan ka jeuet keu peungkhianat. Nyan mat kata-kata nyan, syedara-syedara lôn, hana peue teumakot droeneuh. Keutika rakan ka jak tamong, jak dukong musoh, jak jalankan atoran musoh, nyan kon seukeutar musoh geutanyoe, ka jeuet keu peungkhianat dan ka jeuet keu peunjajah, syedara-syedara lôn mandum. Nyan neuingat kata-kata nyan, hana peue teumakot, syedara-syedara lôn. Nyan neumat haba nyoe. Jadi nyang keu lagée nyan, Nyan harôh inoe tapeukuat lom peue nyang reuncana tanyoe. Bahwa u mandum keucamatan punya hak nyang saban droe neupeugot komando. Bebe jeuet lagée nyang ka geusampaikan lé Aceh Timu bunoe. Peue na keu di Pidie, peugot berarti padub boh na keucamatan di Pidie. Per keucamatan peugot ju keutua komando jih. Ha, peugot ju, di lôn tinggai tajak saban-saban. Ha, ilôn hana meucéh lôn nyan jeuet komando sinan. Ha, tapi lôn keutika nyan meurusan deungon huköm peue mantong, berarti lôn ikot beutanggung jaweueb. Nyan neupahami. Berarti kon buet lôn nyoe, buet geutanyoe mandum. Ha, bék jak fitnah inoe, jak fitnah deh, tamong haba meunoe, tamong haba meudeh, jak kilik meunoe, jak kilik meudeh. Ha, nyan bék na deungoe. Awaknyan memang ka mangat ngon peuté peungkhianat. Awaknyan ka na péng dari peungkhianat. Awaknyan ka na setoran dari peungkhianat, maka didukung mati-matian. Tapi keutika geutanyoe uroe nyoe, nyang sapeue-sapeue tan di dalam awaknyan, peue taikot awaknyan, peue tapeungaruh deungon haba-haba awaknyan, kon jeuet neuturi. Nyoe watée neucék akun, nyoe soe jih. Oh, nyoe droe cit jih awak sajan geutiek peungkhianat, peue han jipeugah haba meunoe, peugah haba meudeh. Jadi bék teupeungaruh ngon haba jih. Oh, nyoe nyang peugah haba nyoe. Oh, nyoe ureuëng keucewa rayeuk. Payah tatanyong beupaih, payah taduek tajép-jép kupi lé ureuëng nyan. Pakon jeuet droe lagée nyoe? Mungken gobnyan akan geucurhat até gobnyan nyang ka peudeh, peureh. Ha. Jadi, mungken nyan adoe-adoe daripada panglima nyang ka syahid. Wajar, karena inoe panglima-panglima nyang ka syahid, keluarga panglima hana soe peureumeun. Baik nyan Teungku Abdullah Syafi'i, keluarga hana soe peureumeun. Baik nyan Ahmad Kandang, keluarga hana soe peureumeun. Entah tupat tan ureuëng-ureuëng dum hana troh awaknyan lé. Memang ka ipeumusoh droe ngon geutanyoe. Ka jeuet keu peungkhianat, mangkai ateueh musoh. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Dan nan cit lintas barat, le that panglima-panglima nyang ka syahid, hana cit jimeujak mandum. Ha? Hana. Dan keluarga-keluarga panglima nyang ka syahid nyoe dum. Le, maka ureuëng-ureuëng nyoe kadang-kadang keucewa rayeuk that, keucewa brat that, bék tapeugah geupeucaya geutanyoe, keu droe geuh hana peucaya lé. Nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyoe nyang tabi sabe-sabe peuneurangan, nyoe tabi peunceurahan, nyoe tagusuk ulée ureuëng nyan bék sampai keucewa rayeuk. Nyoe keuh nyang lôn maksud lagée jeuet lôn, syedara-syedara lôn. Maka lôn ulang-ulang, keutika Aceh nyoe, Entri, ka ék tatarek jabatan wewenang wali bak Malik Mahmud, maka taseurah keu ulama. Nyan nyang jeuet lôn peugah, syedara-syedara lôn. Jadi, meuneupahami, kon berarti keu ureuëng syiek lôn, ureuëng syiek lôn pih ka hana lé, ka almarhum. Kon keu lôn, lôn hana mampu. Jadi, bék neuanggab tu, oh, ka peutreun wali, ka cok keu lôn. Kon, lôn hana mampu inan. Lôn hana seutingkat nyan, syedara-syedara lôn. Ha? Lôn hana seutingkat nyan, ék lôn pike. Lôn ék lôn pike nyoe keu lheueh imbô. Keutika bansa lôn ka phak luyak, nyoe nyang ék lôn pike, lôn pakat droeneuh. Bék neuteupeungaroh deungon segala-segala macam. Nyoe lôn peugah. Maka, keutika damé, sabe lôn peugah, damé harus sesuai, damé Aceh deungon RI. Kon damé ngon partai politik, jak cok mangat oleh awaknyan padub droe. Na cit inoe awaknyan. Nyang na ipike adalah peue? Ha, pajan jeuet keu gubernur. Pajan jeuet keu bupati. Ha, nyoe tim dipeugah tu. Ilôh keugiatan nyoe, ilôh keugiatan jéh, nyan tujuan. Ka na péng. Ha, meunyoe hana tujuan untuk ék keu pilkada, hana ilôh-lôh sapeue. Hana jak jok-jok sapeue, hana jak keulileng-keulileng sapeue. Tapi geutanyoe kon nyan nyang tapeugah göt that akai ureuëng nyan. Beu ék geupeurubah kondisi Aceh menjadi Aceh yang bermarwah, yang bermartabat di dalam segala aspek. Kon tapreh-preh jak jok-jok, jak jok-jok breueh saboh karong. Seumeu udeb, até ka toe ngon pilkada, kon nyan. Bansa Aceh nyang geuinginkan, geumuprang mati-matian kon lagée nyan. Bansa Aceh beutertanggong oleh negara nyang tasebut-sebut bunoe kon. Pendidikan, ekonomi, rumoh dan seterusjih secara permanen. Kon jak jok bungkôh saboh watée, ha? Kon jak bantu sosial na sigoe dua goe meunan. Kon nyan nyang dipeureulée oleh bansa Aceh, syedara-syedara lôn. Nyang diperlukan oleh bansa, kedaulatan ateueh gaki droe. Nyan, beudeuk jeuet bansa Aceh, tapi teutap mulia. Kon jak meugadée bansa Aceh. Maka jih inoe GAM-GAM nyang berideologi Aceh hana jak meugadée lagée peungkhianat-peungkhianat nyan dum. Hana jak seumah-seumah dum. Maka jih uroe nyoe seakan geutanyoe hana berdaya. Ha, nyan nyang lôn peugah bak droeneuh, nyoe nyang na lam pikeran lôn, lam até lôn. Lôn teupeue nyan na lam até droeneuh mandum. Maka jih até lôn peugah nyoe lôn hana ragu-ragu. Karena lôn teupeue na lam até droeneuh mandum. Maka tapeuseulamat inoe bansa teuh bersama-sama. Ha? Bék lé teupeungaroh deungon tim-tim sukses nyoe. Digoyang meunoe, digoyang meudeh, dihibur meunoe, dihibur meudeh. Ha? Dipeugöt lé saboh konsep. Nyoe kon tokoh-tokoh nyan nyang tampil singoh. Nyoe keuh tim-tim nyang ka di-set. Diolah kata-kata dan seterusnya, seakan-akan indah ke depan dan seterusnya. Watée ka jeuet leubeh parah lé nyang ka lheueh peubuet nyan. Nyoe syedara-syedara lôn. Jadi bék teukecoh nyan lé tanyoe. Nyoe nyang tapike dinoe adalah kiban cara kesatuan dan persatuan beumeuleukat lagée sot. Beumeuleukat lagée sot. Nya, beumeukab lagée sot. Beumeukab lagée, beubeutôi-beutôi marwah dan martabat bansa Aceh. Karakter bansa Aceh beuiwoe lagée sot lom. Nyan kheun marwah. Bék jeuet keu karakter meulamiet. Bék karakter jak preh-preh kupi beungoh bak peuté partai-partai nyan dum. Bék jeuet keu karakter jak harab-harab kunjungan-kunjungan dari hanya untuk jak hibur-hibur sigoe-goe mantong oleh pejabat-pejabat, tapi péng nyang ditumpok lé awaknyan dum adalah seubeutôi jih nyan hak bansa Aceh, hana peue deungon kunjungan-kunjungan meunan. Tapi mengalir dengan sistem, mengalir dengan konsep. Kon jak peuleumah lé kamera lé, ka keliling-keliling, na lam banjir tamong aju. Meunan ka jeuet, ka hana lé tolé lagée nyan. Nyoe nyang teujadi. Kenapa? Sistem lagée sot mantong, gohlom beurubah. Kon berarti teuh hana tapeucaya keu ureuëng nyan. Karena sistem lagée nyan, ipeugét cara pun lagée nyan. Ha, meunyoe sistem lagée keu Aceh nyang sesuai deungon self government, berarti teuh jeuet tapeugét sistem droe teuh nyang kira-kira bisa meuuntông keu kepentingan rakyat. Ha, nyoe nyang peugah, teuh harus menjadi Aceh nyang beutôi-beutôi independen, taglong gaki keudroe deungon huköm droe, deungon sistem droe, deungon aturan droe, deungon cara droe, kira-kira nyan keuh nyang gohlom terperjuangkan di dalam MoU Helsinki. Ha, jadi ketika keuneuk peutreun si Nova, peu keuh jeuet tapeutreun oleh jeuet, keukuatan rakyat jeuet peutreun. Soeharto na dalam catatan sejarah ipeutreun oleh rakyat. Dan seterusnya, mandum pernah dipeutreun oleh rakyat. Hana piôh lôn peugah, neukaji pat nyang jadi peutreun. Ketika rakyat hana lé happy, hana lé seunang deungon peumimpin nyang kana hana pike untuk kepentingan rakyat, maka rakyat jeuet peutreun paksa peumimpin nyan. Nyan bék, tapi kiban cara tapeutreun meunyoe dua droe lhée droe. Ka ijegat oleh bandit-bandit nyang lôn peugah meunan. Maka si Nova nyaman-nyaman mantong keudroe. Nyoe, na telepon lom. Be? Halo, Teungku. Jroh, nyang keu lagée nyan, jadi makna jih uroe nyoe geutanyoe tafokus, meunyoe nyang lôn peugah nyoe droe pih kan kupeue. Arti jih neumat. Ketika Allah peumudah dan Allah rida, nyan pasti Allah akan peumudah dan Allah akan keutok hati mandum geutanyoe mandum untuk tameusapat tajak cok jabatan secara paksa atau secara göt-göt bak si Malik Mahmud CS. Bahwa taseurahkan bak ulama. Dan tajak cok jabatan panglima, bék jeuet keu panglima nyang dihina lé gob bak Malik, bak Muzakir Manaf CS. Ha? Semoga taseurahkan bak ulama untuk ulama nyang akan gantoe panglima-panglima berdasarkan GAM. Nyan taseurahkan dan oleh tokoh-tokoh 76. Ureuëng-ureuëng tuha 76 nyoe meukumpôi, padub na ribée droe na tokoh 76 ban seluruh Aceh, meukumpôi keulayi dan jak keunan bak tanggai 26 buleuen 3, kemudian lheueh acara nyan tapeugét nyang nan jih kongres. Kongres nyan tapeugét untuk sigohlom acara ka tapeugét kongres. Nyan jih dewan atau kongres. Untuk peue lah nama jih, nyan sesuai dengan untuk rapat-rapat itu yang bersama. Ha, teungoh teuingat, wahai syedara lôn ban sigom Aceh, ban pun sigom dunia. Ha, dinoe meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang kira-kira fokus siap tanggong jaweueb, ha, nyan neutelepon lôn, jeuet keu bagai anggota atau ketua atau peue eunteuk sibagai di kongres nyan. Nyan mandum wilayah, baik nyang lintas timu, lintas barat dan lintas teungoh. Teungoh teuingat syedara lôn, di lintas teungoh, Aceh Tengah, Beuneuh Meuria, semua kita sama. Enggak ada yang berbeda. Wahai syedara-syedaraku di Aceh Tengah, Beuneuh Meuria dan seluruh jih, mari merapat kita semua, biar semua kita tahu. Mandum ureuëng teupeue bahwa geutanyoe uroe nyoe hana perbedaan di antara suku bangsa di Aceh. Karena Aceh adalah saboh bangsa. Bangsa berarti na suku-suku bangsa. Ha, nyan keuh Aceh nyang utuh, hana ikheun provinsi. Ha, nyan nyang peureulée tapahami oleh droe nyoe. Ketika damai, selesaikan damai secara adil. Berarti uroe nyoe tanggung jawab damai oleh Malik Mahmud hai diselesaikan, wajib tagantoe. Hana urusan ngon polisi, hana urusan ngon TNI. Geutanyoe hak geutanyoe untuk tagantoe peutinggi tanyoe. Jadi hana peue khawatir. Oh, menyangkut dengan izin kiban Teungku. Hai, izin berdasarkan aturan Indonesia itu talakée izin. Dibi hana bi nyan urusan awaknyan. Berarti na pemberitahuan. Ha, tapi geutanyoe nyoe bék tapeugét konsep-konsep nyang meurusak. nyang membakar atau segala macam, bék tapeugöt konsep kekerasan. Karena lôn teupeue bansa lôn kon bansa lagée bansa-bansa di tempat lain. Até demonstrasi, pasti demonstrasi secara damai. Dan tatuntut beretika. Tajak beugöt-göt, tajak kuasai, peue kheun, Meuligoe Wali ketika jih hana peugöt pernyataan beugöt-göt. Tajak peutreun si Nova ketika jih hana treun. Ha, nyan adalah hak rakyat. Ha, nyan nyang peureulée tapahami uroe nyoe. Ha, jadi lôn keumbali lom, soe-soe na syedara lôn, baik nyang di Malaysia, wahai, teungoh lôn teuingat, keudroe hantom lôn tuwoe seubeutôi jih, sabe 24 jeuem lôn ingat keudroe, wahai syedara-syedara lôn. Neubi sokongan, neubi dukungan keu syedara-syedara lôn di Aceh. Na mungken nyang beutôi-beutôi, bék tapeugah untuk jak saboh 40 kilo, kadang dari rumoh keu keudè han geuteubiet. Beutôi-beutôi hana cara jak. Nyan neumita cara beujeuet neubantu ureuëng-ureuëng nyan, seumoga beujak. Tapi kon neubantu péng kadang ureuëng, kadang neubantu moto, neubantu barang kapeue. Ha, nyoe neukoordinir untuk maséng-maséng inoe, di nanggroe per kecamatan. Miseue di kecamatan daerah Pidie umpamanya. Peue keu di Beureunuen, peue keu di Laweueng, peue di Rangkapat. Ha, untuk na di kecamatan nyan geumatlah sidroe dua droe beugeukoordinir ureuëng Laweueng. Atau beukoordinir ureuëng Pasilok umpama jih, dan seterusnya ureuëng Pasilok koordinir ureuëng Pasilok. Padub ék na di Laweueng, peue ék hadir meureutoh droe, berarti nyan meurepée péng. Mita cara di miseue, kiban cara beuna keu moto sekian. Oh, na syedara di Malaysia. Hai syedara lôn Malaysia, nyoe Teungku Syeki dan rakan-rakan di Aceh mandum keuneuk aksi tanggai 26. Peue jeuet neubantu? Ha, neubantu, bék neubantu péng, neubayeue moto, neubayeue ini, neubayeue itu, dan seterusnya. Beubeutôi-beutôi ikhlas. Beutôi-beutôi geutanyoe nyoe keu tafokus, hana kaya teuh ngon watée nyan, tapeungeut ngon péng nyan, nyan bék na syedara-syedara lôn. Meunan cit di kabupaten laén dan di kecamatan laén-laén mandum. Nyan meunan beugok keuseue. Oh, na ureuëng di Jakarta, tateupeue jih ureuëng ka le péng, kaya, dan seterusnya. Tapi gobnyan simpatik kepada gerakan nyoe. Neupeugah, hai, syedara lôn nyang na di Jakarta, nyan dari jameun mandum idukong, Jakarta idukong, Batam, Medan mandum ibeutung. Hana peue ceurita lé sinoe, mandum nyang tarasa. Karena lôn lam perjalanan sabe lôn rasa nyan, ureuëng-ureuëng di luar Aceh keuh sering that geubantu geutanyoe. Bék inoe ban ka ureuëng di luar Aceh ka takeucam, ka kon lé ureuëng Aceh sang-sang. Nyoe bék teujadi, nyan sengaja ipeupeucah beulah. Nyoe keuh syedara lôn uroe nyoe tameusaboh droe teukeulayi. Beubeutôi-beutôi lagée adoe, beumeusyedara-syedara tu. Nyan nyang lôn peusan bak droe mandum. Dan ketika lôn hana nyawöng lé, ketika lôn paneuk nyawöng, ketika lôn abéh watée lheueh lôn peugah nyoe, nyoe bék neuhentikan. Nyan peusan lôn. Nyoe bék neuhentikan. Nyoe adalah neujalankan oleh droe. Maka kemudian ureuëng droeneuh nyoe teumasok ureuëng nyang memang teungoh berjalan di jalan nyang göt. Nyoe jalan nyang mulia. Ketika maté droeneuh dalam jalankan, maté syahid syedara lôn. Nyoe diingat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, nyoe adalah takumpolkan kembali geutanyoe syedara-syedara lôn mandum. Ha, jadi teungoh teuingat lom. Wahai syedara lôn nyang na di Jawa, di Jakarta, di kecamatan, di seluruh Nusantara nyoe, ketika droe na ditelepon ureuëng-ureuëng Aceh, tapi neuturi ureuëng nyan, ureuëng gampông droe atau segala macam, meunyoe jeuet neubantu-bantu. Semoga beusukses acara nyoe. Meunan cit droeneuh nyang na di Batam, di Medan dan seterusnya, na ureuëng bantu, na ureuëng lakée bantu di gampông droeneuh, ka neuturi ureuëng nyan. Meunyoe hana neukirém péng langsung, neukirém keu ureuëng nyang po moto, nyang teumpat nyang disewa moto umpama jih dan seterusnya. Neupeugah konsep. Ha, nyoe kon masalah peucaya hana peucaya. Kadang-kadang até ka na péng, jimat péng mungkin hana dijalankan lagée amanah. Tapi nyoe tacegah, bék tabi ruweueng nyan, kon berarti toh hana tapeucaya keu bansa teuh. Ha, jadi nyan kira-kira konsep nyang jeuet neujalankan. Bék siat na tanyong ulôn, nyoe keu Teungku ulôn na moto padub boh nyoe, kiban cara péng. Nyoe ka ipeugah meunan jak tanyong bak lôn, lôn bi penjelasan sigoe mantong iteruskan, nyan berarti ureuëng-ureuëng lagée nyan, nyan hana that jeuet lé tajak komunikasi. Ha, Teungku Ali Maulana dari Australia. Ha, jadi GAM Australia adalah panglima pertama yang mendukung penuh menurun wali otoriter. Masya Allah. Nyan dari luar nanggroe, dari Australia ka menyatakan sikap. Ha, kiban nyang di Eropa laén, Denmark, Amerika, Sweden, Kanada, dan seterusnya-seterusnya. Ha, kiban na pernyataan neubi dukungan, neubi dukungan, nyoe keinginan rakyat. Ha, nyoe keinginan bangsa, kon keinginan lôn. Oh, meunyoe droe-droe nyoe meuragap na leader nyang koordinir masalah gerakan nyoe, ha, neukirém ureuëng droeneuh jeuet, lôn ikot, hana meucéh lôn. Ha, meucéh lôn bék hana yakin atau segala macam, bék roh lôn pih hana peue. Tapi, ha, rencana nyoe bék sampai gagal. Bék hanya karena neuanggap hana cocok, po nyoe hana cocok pih, kemudian gagal rencana nyoe nyang bék. Nyoe lôn peuingat sabe-sabe. Ha, Ikhwan, saleuem dari Den Haag. Wah, Den Haag Belanda. Subhanallah. Subhanallah, nyoe lôn baca-baca saleuem-saleuem nyoe ilée. Nyan dari Den Haag Belanda. Abu, ka geukirém saleuem oleh syedara Ikhwan dari Den Haag Belanda. Berarti Belanda ka bri dukungan. Neusambong, wahai syedara-syedara lôn, Ikhwan nyang na di Den Haag. Neupeugah, meunyoe na cara neubri dukungan, neubri dukungan keu aneuk bansa nyang na di Aceh. Semoga gerakan nyoe beubeutôi gerakan bansa. Nyoe, nyan, dan seterusnya. Nyoe lôn baca, saleuem dari Hong Kong, Teungku. Masya Allah. Jai Walker dari Hong Kong. Hai syedara lôn nyang na di Hong Kong. Nyang na di Hong Kong, keutika droeneuh neukan teupeue nyoe bahwa aneuk bansa ureueng nyoe udeb ka ipeugasien. Keutika gerakan nyoe kadang na syedara droe, teutangga droeneuh di Aceh nyang hana mampu geujak, neubri dukungan, neubri support, neubri sokongan. Aceh dari Kanada. Di Kanada na Abusyik ureueng gasien. Jroh mandum Kanada dan seterusnya, geutanyoe hana jak pike untuk pribadi-pribadi. Nyoe adalah mandum lôn peugah, baik nyang peugöt video nyoe, peugöt video hana peue tajak keucam oleh geutanyoe. Nyoe hak droe masing-masing, karena mandum até geupeugah na keupeuntengan bersama, na mungkin cara-cara peugah. Nyan lôn han ék lôn tamong keunan. Nyang penting lôn hana lôn jak peusampaikan nyan. Nyang lôn peusampaikan meusaboh droe. Baik nyang peugöt video na mangat tadeungoe, hana mangat tadeungoe meusaboh droe. Kala dari hana mangat nyan na kadang butir-butir nyang mangat nyang jeuet tacok lé tanyoe. Jadi han jeuet takeucam-keucam. Oh, na ureueng nyang keucam peue nyoe, nyan ka urusan pribadi. Lôn han ék lôn jak kaji keunan. Nyoe lôn kemah. Dari Malaysia, persatuan, mari Malaysia pun ka siap. Subhanallah. Nyoe keuh nyang geutanyoe inginkan uroe. Bèk lé tapeugah dari Saudi, aneuk rantau. Ya, saleuem dari Arab Saudi. Subhanallah, subhanallah. Nyoe nyang tainginkan. Ya Allah, ya Allah, neukeutok até bansa lôn bansigom donya. Meusaboh droe, ya Allah. Neupeutunyok bahwa bansa Aceh bansa nyang mulia di ateueh rhueng bumoe Droeneuh, ya Allah. Bèk sampai jeuet keu bansa kamoe bansa nyang hina, jak meugadée-gadée bak bansa laén. Kamoe bansa nyang bri keu bansa laén, wahai ya Allah. Neupeutamong, ya Allah, pikeran-pikeran nyang gleh keu aneuk bansa kamoe. Bak até neukeutok até, ya Allah. Meunyoe ka Droeneuh keutok, ya Allah, kun fayakun kata Droeneuh, ya Allah. Hana soe ék halang. Pengkhianat nyoe hana akan ék dihalang deungon keukuasaan Droeneuh, ya Allah. Nyoe keuh nyang peureulée lôn jih, ya Allah. Firman Borgan dan seterusnya. Dan mandum. Jadi nyang na dukungan-dukungan nyang hana sempat lôn kheun, saleuem dari Papua. Waduh, Nafi Mamat itu, saleuem dari Papua. Subhanallah. Papua, Papua, saleuem dari Papua. Kru seumangat. Dan mandum. Jadi, hana peue lé lôn peugah, lôn eu-eu droe mantong. Ha, nyan lôn eu-eu droe mantong syedara-syedara lôn. Jadi ureueng-ureueng nyang pengkhianat cit ka meuri dari su. Nyan bèk lé neupeureumeun, tapi bèk neumeupaké sabe lôn peugah. Bèk lé saling caci maki, neumeugot-meugot. Meunyoe na syedara-syedara tanyoe nyang leumah göt, neucok nyang göt, nyang brôk bèk neucok. Nyan syedara-syedara lôn nyang harôh neupahami sabe-sabe. Jadi bèk tameupaké lé, nyan lagèe na ureueng jak ziarah lam kubu pahlawan Aceh, mantan panglima, bèk neuhina. Hai neujak droeneuh, berarti bah ijak gob. Nyan i gob nyang jeuet cara nyang lagèe nyan. Ha, kiban tapeugah mungken nyan éh na mampu. Ha, karena nyang toe kadang daerah nyan ék geujak, geupeugoe até ureueng laén deungon ka geujak gobnyan. Oh, na niet gobnyan, taseurah bak Allah. Bèk taniet, bèk tatamong lam até gob. Bèk tatamong lam niet gob, syedara lôn. Ha? Jadi ureueng nyan lagèe mampu ka geupeubuet, na nyang peubuet geupeugah pernyataan lewat video. Nyan gobnyan ka na keubeuranian. Nyan na saboh channel hana meucéh lôn seubut ka geupeugah, nyoe aksi tanggal 26 tabri dukungan maksimal, ka lheueh geupeugah. Nyan mampu nyang lagèe nyan, geuhimbau lagèe nyan. Na mampu geupeuleumah geujak bak ziarah, umpama jih, mungken ék geujak bak ziarah Panglima Daud, apa kheun, Isa Daud, singoh akan geumeulangkah geujak bak kuburan panglima nyang laén. Nyan pih gobnyan peue keu na péng hana péng hana tateupeue. Nyang penting geutanyoe kon hana tajok péng lé tanyoe. Oh, pat geucok gobnyan, bah geucok keudeh. Bèk takaji, peue na galakèe péng bak geutanyoe. Ha, nyan kira-kira lagèe nyan cara beupike. Nyoe kon beungèh, nyoe kon beungèh. Kon berarti, oh, hana lôn dukung nyang laén, dukung nyoe. Hana. U mandum lôn dukung asai untuk nyang göt, asai nyang jroh, lagèe mampu droe. Sabe lôn peugah. Nyan syedara. Nyan syedara-syedara. Abi Rusli, ka kirém jempol. War Dari Aceh Selatan, ha, mandum wilayah ka na. Nyoe di Aceh, wilayah Aceh mandum. Jajaran Aceh Selatan, Aceh Tenggara, Aceh Takengon, Beuneuh Beriah dan seterusnya, mandum syedara tanyoe. Sinabang, Sabang, mandum syedara tanyoe. Meu'ah meunyoe na kota-kota nyang hana lôn sebut, umpama jih Lhokseumawe, hana lôn sebut, hana sempat lôn sebut Pasè. Berarti meunyoe ka lôn jamak mandum lintas barat, lintas timur, berarti mandum na inan. Hana lôn sempat buet Pidie Jaya, berarti meunyoe ka lôn sebut nyan, bèk neucok nyang poin-poin nyang kira-kira nyang hana peureulèe. Nyang maksud tanyoe nyoe lôn manusia, lôn kon ureueng carông. Kadang-kadang karena cepat that lôn peugah haba nyoe, ulèe lôn kadang-kadang na cit seuuem siangén sebagai manusia, su nyang harôh lôn teubiet nyoe teubiet nyang laén. Seharôh nyoe lôn sebut droe cit hana lé sebut droe. Nyan bèk na cok nyang hal lagèe nyan. Ha, neucok nyang göt dari haba lôn. Nyang ka neuék neureukam nyang göt nyan neucok, nyang hana göt neupeugah laju keudéh. Nyan mungken su dari emosional lôn. Sabé lôn peugah lôn kon ureueng carông, lôn kon ureueng hebat. Lôn hanya ingin fokus terhadap kondisi Aceh nyang ka kacau balau, nyang ka hancô lé, karena dipeuhancô oleh awaknyan. Nyan tapeugah nyoe. Maka jih lôn himbau kepada syedara lôn nyang na KPA, lôn hana beungèh keu droeneuh. Tapi nyang beungèh lôn adalah GAM jak gantoe deungon KPA. Kon jak droeneuh, akhé jih droeneuh sinan. Nyan nyang lôn beungèh, kon ateueh nan pribadi droeneuh. Ha, bèk salah. Tapi droeneuh ék peungeut, ék saie lam token. Ék saie lam punggong. Nyan lôn peugah droeneuh, kon berarti beungèh keu droeneuh. Oh, hana cocok haba lôn, jalan. Hana meudaleh. Jalan laju. Nyan berarti droeneuh hana lé ikot amanah wali. Peue risiko hana ikot amanah wali? Nyan tanyong bak ulama. Keutika lheueh tameusumpah, ya, tamuak sumpah nyan, ya, takhianati daripada perjuangan mulia, aci tanyong bak ulama, bèk lôn peugah. Nyan lôn ék lôn yakini. Nyoe maté droe lagèe maté cangguek. Ci tanyong bak ulama singoh. Ha? Nyan leubeh-leubeh kureueng. Meunyoe salah lôn, lôn lakèe meu'ah. Tapi lôn yakin, karena lôn na cit lôn meurunoe, na lôn deungoe dari nasihat-nasihat ulama. Na tateupeue-teupeue bacut sapo. Nyan maté lagèe maté cangguek. Maka jih uroe nyoe droe-droe nyoe nyang jak u Banda Aceh bak tanggai 26. Ha? 26 buleuen. Até beutôi ikhlas untuk tapeuseulamat bansa, seulamat tauhid, beutôi-beutôi droeneuh ikhlas karena Allah lillahi taala. Meunyoe maté droeneuh bak jalan nyan droeneuh saban lagèe maté syahid nyang ka geupeuleumah oleh para syuhada nyang ka-ka. Nyan ingat syedara-syedara lôn. Hana peue khawatir. Tanyong bak ulama nyang tuha-tuha gampông, tanyong. Jadi bèk jak goyang karakter bansa Aceh, bèk jak goyang oleh pihak soe mantong. Jroh Ardi dan Said Maulana. Ha, subhanallah. Amin Muhammad sedang menonton. Jadi, mandum kru seumangat keu droeneuh. Mandum, saleuem Pijai. Ha, dari Pijai, mandum kabupaten kota. Ka lheueh na mandum. Ka lheueh meuribèe telepon lôn nyoe. Tapi hana peue khawatir. Bèk jak tanyong nyan hana péng, pane ék jalan nyan. Ha, nyan peugah haba rayeuk that mantong teungku nyan. Nyan bèk na deungoe haba nyan, kon ata lôn, nyoe ata droe. Meunyoe ikheun keu lôn, berarti ikheun keu droeneuh. Nyan saban ikheun keu droe, kon ikheun keu lôn nyan. Ikheun keu droe, peuleumah droeneuh. Maka jih bèk neudukong haba leumoh nyan. Hana peue neubela cara laén, berarti nyan berarti nyang dikheun-kheun meunan nyan hana péng, hana mungken jalan. Meunyoe hana jalan, hana jak lé awak KPA, hana mungken jalan. Nyan ikalon gubernur aman karena KPA hana beudôh. Nyan imeukeun-keun. Berarti ureueng tapeuleumah. Kon le KPA, le bansa Aceh. Ha? Le anggota GAM uroe nyoe di lapangan nyang hana peureumeun. Le tanyoe. Taci buktikan inoe. Nyan jeuet takompetisi kheun. Ha, soe lheueh? Peue lheueh kawan nyang beutôi Sinopha hai tapeutreun? Nyan cit kalon, hai tapeutreun Sinopha, nyan berarti ka lheueh keu pengkhianat. Nyan hai tapeutreun Wali, berarti ka lheueh keu pengkhianat. Nyan hai tapeutreun Muzakir Manaf, berarti ka lheueh keu pengkhianat. Ha? Lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi uroe nyoe geutanyoe, nyoe tabuktikan, bèk lôn nyang buktikan sidroe, tabuktikan mandum. Dari Johor. Ha, dari Johor. Nyoe lôn meucampu-campu lôn peugah haba syedara, hana peue. Lôn sese lé keu droeneuh. Edi Junaidi. Pakat, subhanallah. Kru seumangat keu droeneuh. Nyoe na neueu ureueng-ureueng nyang balah-balah SMA nyang hana mangat, ya, nyan ka jeuet neutanda, bèk neukheun, neutanda akun mantong. Nyan berarti ureueng-ureueng nyoe peureulèe na bri nasihat, na pakat jeuet kupi bak meja, atau neutelepon neuteupeue ureueng nyan soe. Ha, jadi nyang bèk neupake. Ha, maka jih lôn bri kiban, lôn jok lôn telepon. Hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh, lôn jok cara meudeh lom. Lôn peugöt lom bak status ka telepon nyoe na peureulèe. Bèk, ha, meunyoe ka teunak, ka teunak lôn jih deungoe lé awak nyoe lôn peugah. Ha, meunyoe peureulèe bèk teumuléh inan, nyan tanda jih peue, akun ka hana jeulaih. Bèk teupeungaroh ureueng-ureueng lagèe nyan. Nyan ban, meunyoe jih beurani, meunyoe jih beutôi aneuk agam, itelepon, jeuet lôn peudeungoe. Ha, jeuet lôn peudeungoe. Ha, jadi memang nyan bèk na deungoe syedara lôn. Oh, na ureueng nyang hana paih lagèe geutanyoe na sidroe dua droe, karena akibat peue lôn peugah, keucewa. Karena mungken ayah hana umpat kubu. Ha? Atau abang ikah hana umpat kubu. Jadi watée tapeugah hai lagée nyan keucewa, na. Ha, tapi watée ka meunan, geutanyoe tabri naseuhat. Ha, bék tameupaké, nyan sabe lôn peugah, nyan nyang bék teujadi syedara-syedara lôn. Ha, jadi taanggab mantong ureuëng nyoe mungken hana muphom. Nyan tapeuphom, tapi meunyoe neueu memang nyang ka sajan peungkhianat, nyan hana peue tacék-cék lé. Oh, nyan peue han maikheun jih lagée nyan. Ha, nyan cit memang jih teungoh mangat na bibi kupi peungkhianat. Ha, nyan hana peue, tapi bék meukheun, bék na gét. Ha, lôn kirém saleuem lom keu droe-droe mandum nyang ka lheueh neubi seumangat-seumangat nyang positif. Ha, baik nyang lewat video, baik nyang pernyataan-pernyataan lewat telepon dan seterusnya, neubeuntuk laju. Bék neuyue beuntuk balon, neubeuntuk keudroe maséng-maséng, per keucamatan, per kabupaten. Bék na nyang tanyong, nyan Teungku, meunyoe hana keumando, teuk kiban hana ureuëng jak. Meunyoe hana ureuëng jak, berarti hana muphom peue nyang tapeugah nyoe. Nyoe kon lagée pilkada, bahwa na ureuëng jok, donatur, na ureuëng péng. Lôn ka lheueh lôn sumpah, lôn hana. Ilôn lôn upaya lôn jak keudroe. Idroe meunan cit, upaya jak keudroe. Nyoe akan geugerak até ya Allah keutika nyoe lillahi ta'ala. Beutôi-beutôi nyoe na tujuan ingin taseulamat tanoh ié teuh. Nyang ka hancô leumbur, dipeuhancô lé awaknyan. Nyan. Nyoe inoe bék lé lôn apa kheun, keucam lé awaknyan. Lôn peugah yue simbol jih awaknyan. Seumoga mungken meuhana lôn kheun-kheun lé ureuëng nyan, mungken sadar singoh. Ha, jadi inoe video lôn nyang ka lheueh lôn kheun hana lôn tarek su. Nyoe ukeue hana lé lôn kheun-kheun keu awaknyan, ha, ka lôn kheun keu awaknyan. Berarti awaknyan payah peutreun. Awaknyan mungken nyan leumbut bahasa. Dianggap nyoe mungken bahasa nyang göt, bahasa nyang sopan. Hai tapeusopan seubeutôi jih ngon awak peungkhianat. Ha, keu hanjeuet tapeusopan, kana gara-gara awaknyan hancô teuh. Kiban tapeusopan, nyang lôn tamaksud tapeusopan keu sesama aneuk bansa nyang ka teujajah. Uroe nyoe, meunyoe keu peungkhianat, hanjeuet tapeusopan. Ha, cuma meunyoe neuhimbau untuk peusopan, neupeusopan ureuëng droe mantong. Ka lôn sidroe bék sopan hana peue. Ha, neupeusopan ureuëng droe yoh na meudalée. Nyang kira-kira peugah haba sopan, hai syedara, ka jeuet treun, jeuet mungken lewat droeneuh. Ha, ilôn hanjeuet peusopan. Kana ureuëng bék tapeugah sopan, kreueh hai deungoe, apalagi sopan. Ha, nyoe lôn peugah haba droe mandum syedara-syedara lôn. Abu Automat. Ha, subhanallah. Barat. Ya, subhanallah. Jadi, Radik Sport, Kurnia, Aceh tetap merdeka. Subhanallah. Iskandar, Ahmad Muklidar, Bang Pen, Fauzil Mubarak Munir. Jadi Muhammad Isan, kamoe na sajan Teungku. Wisku, oke. Putreun Wali Nanggroe, payah teupah geuh, spanduk. Yes, dan seterusnya. Jadi hal-hal yang mungkin hana lagée droeneuh seumike, lôn lakée meuáh. Inoe kamoe pike keu ureuëng-ureuëng nyang mantong saban pike. Karena lam peujuangan lagée nyan cit. Jadi ureuëng nyan tanyong bak ureuëng-ureuëng tokoh 76, pakon lôn hei tokoh 76 tu? Nyoe keuh ureuëng nyang memang fokus dalam memberi penerangan-penerangan, meutamong konsep-konsep ideologi. Ha, nyan bak ureuëng-ureuëng tu. Ureuëng hana peureulée. Sang-sang Aceh ata awak nyoe peuduroe sagai. Sang-sang awak nyoe nyang muprang hebat that ka keucok awak nyoe. Hai, ka deh, keu ka luwa. Hai muprang, kon jak mita jabatan, hai teungku apa? Bék neupeugah keu lôn teungku apa. Geupeugöt di ahli muprang nyan untuk peudaulat bansa, untuk beumaruah bansa. Kon tajak cok jabatan keudroe lé nyan hana lé tapeureumeun keu aneuk bansa. Nyan kon lagée nyan. Ha, nyan meunan kira-kira syedara lôn. Jadi, lôn lanjut video-video keu bék lé lôn jak bahas teuntang awaknyan. Ha, ka lôn peugah awaknyan. Awaknyan berarti kan teupeue oleh ureuëng droeneuh. Dinoe nyang peureulée tabahas uroe nyoe, kiban cara koordinasi nyoe beubeutôi-beutôi beusolid. Ha, bék na saling dawa-meudawa watée tapeugah koordinasi. Bék meukheun-kheun, ka jikeunyoe, bék meukheun-kheun. Nyang peunteng tujuan nyoe beutroh, cara neumita sijuta cara jeuet. Ha, ilôn, kareuna nyoe kon acara lôn, nyoe kon keupeuntengan lôn, keupeuntengan geutanyoe. Pike beusama-sama kiban nyang jroh. Ha, lôn peugah, kiban nyang jroh, nyan sabe pike. Ha, jadi, ka poh 9, ka sijeuem. Jadi, nyan keu lagée nyan. Jadi, dinoe bék lé lôn peugah keu awaknyan. Kareuna na cit nyang mohon, kadang sadar Teungku, bék that neukheun-kheun lé. Ha, kadang-kadang tu ipeugöt saboh mupakat rayeuk cit. Hai, meunyoe mupakat rayeuk teubiet ilée dari partai nyang kheun droe panglima. Jeuet taduek mupakat rayeuk. Hai, meunyoe peugah mupakat rayeuk teubiet ilée dari KPA. Meunyoe peugah, jok keu ureuëng-ureuëng nyang siteungoh-siteungoh nyan ju. Ha? Meunyoe lagée agam siteungoh, inong siteungoh, jok keu awak nyan. Meunyoe nyang gam-gam beutôi teubiet ilée. Teubiet lé. Meunan cit di partai jok keu awak sipil nyang kon dari mat-mat seunjata nyang muprang hebat that. Jok keu awak nyan ilée. Ha, meunyoe nyan ditém peugah, jeuet, hana meudaleh. Itu kon tujuan untuk tameupoh-poh nyoe. Nyoe tujuan tapeugah lagée na meunan crah meunan beukah. Kareuna gob seungsara dum, TNA agam dan TNA inong seungsara. Huh? Tapi hana meugadée-gadée. Huh? Kon berarti awaknyan hana lé itu peue keuhandak peue nyang ka peulaku lé awak kah. Tapi awaknyan hana ijak jak meugadée-gadée lagée awak nyang ka peutamong-tamong keunan tu. Ha, hana lôn peugah lé trang, tu ka peugah meudeh. Meunyoe meurasa droe ureuëng peunah mat beudé hebat that, teubiet dari partai politik. Nyan ka na rumoh hantu. Meunyoe peugah droe memang timbak luar biasa jitu, teubiet dari KPA. Nyan adalah rumoh hantu. Na trang. Ha, meunyoe memang ingin koordinir ateueh nama GAM, singoh kuacum jaroe, kuacum talak awaknyan. Ha, berarti nyoe keuh amanah Teungku Muhammad Hasan di Tiro harôh tapeukong ateueh rumoh nyang mulia. Ha, bék tacok, tatuka ngon rumoh hantu, tapeuhanco rumoh nyang mulia. Nyoe nyang hanjeuet kompromi ngon awaknyan. Kon lôn berarti, oh, meunyoe tapeugah leumoh-leumoh eunteuk akan jihôi deh. Hai, kon jak hôi untuk jak dukong partai. Hai, kon jak hôi untuk jak peuhappy ureuëng lam KPA padub-padub droe nyan. Meunyoe peureulée hôi, sampaikan secara tegas, lôn ateueh nama Muzakir Manaf akan lôn teubiet sebagai ketua KPA. Uroe nyoe keumbali keupada Panglima GAM lagée awai. Nyan lôn jak com jaroe jih bagah-bagah. Lôn jak com jaroe jih bagah-bagah aju. Bak talak lôn com. Meunyoe nyan dipeugah. Meunan cit. Malik Mahmud, "Wahai syedara-syedara lôn, lôn hana mampu uroe nyoe. Ha? Lôn pih hana paih nyoe, ka 15 thon ka." Cok lé ureuëng droeneuh, peue neujok bak ulama, hana lé teunak-teunak awaknyan. Kujak aju bak Malik Mahmud, "Hai, ureuëng syiek lôn droeneuh. Ha? Apapun droeneuh ka salah, teutap bansa akan neupeumeu'ah. Ha? Tapi bék neupeugot salah, salah ya teuh salah, neupeugot salah, salah, salah sampai sepanjang donya." Ha? Nyoe nyang bék, nyoe nyang kamoe beungéh, nyoe nyang bansa uroe nyoe ka meungamuk. Ha? Nyoe nyang akibat bansa inoe ka meungamuk. Syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék berarti dianggap geutanyoe benci. Sabe kata-kata lôn peusan, kamoe hana benci, geutanyoe hana benci. Kon bak na keubencian, kon. Ha? Peuduek teumpat lagée teumpat droe. Ha? Bék duek bak teumpat kon teumpat droe. Ha? Bék tajak cok panglima nyang paleng diseugan donya, tacok panglima Pramuka. Tapeuhina droe teuh. Nyan lôn bela gata seperti jih. Kon kareuna lôn benci keu gata. Nyan meunyoe tapeugah haba nyang peutrang. Ha? Ibeh hana itu peue tujuan tanyoe kiban. Ha, ban. Jadi arti jih uroe nyoe bansa akan geupeumeu'ah keutika beutôi gentleman lagée meu'ah. Tapi deungon catatan, bék jak peurayeuk lé partai. Oleh droe keuh, ipeurayeuk rakyat bah ipeurayeuk. Dan bék jak peurayeuk lé KPA, bah ipeurayeuk lé ureuëng laén. Saja nyang siteungoh-siteungoh, lagée bencong, siteungoh agam, siteungoh inong. Bah imat awaknyan. Meunyoe tanyoe nyang muprang hebat that, nyang tapeugah panglima luar biasa, tiek KPA. Rusak nan-nan GAM laén gara-gara KPA. Oh, na gob bak MoU Helsinki, na nama jih harus pembauran terhadap masyarakat dan seterusnya. Hah? Kon deungon konsep lagée nyan. Kon meunan konsep jih. Nyoe tapeugét KPA, berarti padub na anggota GAM mandum, ha? Tamong keunan mandum. Tamong keunan mandum, tapi deungon fungsi kontrol. Kon jak peugét KPA untuk ka lindungi partai. Kon ka peugét KPA lindungi ureuëng padub droe. Nyang laén deuh ureuëng-ureuëng KPA hana seunang mandum. Nyoe nyang lôn maksud tajak peuhanco droe keudroe. Ya, syedara-syedara lôn, lôn lakée meu'ah. Nyoe kadang-kadang lôn watée lôn peugah meunan hanjeuet lôn peugah peulan. Ha? Hanjeuet lôn peugah peulan. Tapeugah kreueh mantong hana sadar-sadar. Padub na ka video lôn ka lôn peugah hai. Hana sadar. Itelepon ureuëng laén. Di ureuëng laén ditelepon. Ha? Ditelepon ureuëng laén, "Oh, bék that neuteunak-teunak. Mungken awaknyan sadar, Teungku." Ha? Lôn hana kuteunak. Kupeugah ateueh beutôi. Meunyoe hana menjalankan ideologi Aceh Merdeka dan meulanggar daripada sumpah, nyan kheun pengkhianat. Nyan kon teunak. Hana peugah apa ma, hana. Hana lôn peugah meunan. Lôn peugah lagée na. Ha, kan neukheun nan ureuëng. Hai, kukheun nan ureuëng laén teuma nyang hana urusan sinan. Ha, Nyoe cit Teungku. Nyan ban Teungku watée ka ikomunikasi nyoe, maka jileubeue lôn siap diskusi. Lôn siap berseminar. Lôn siap. Ha, ateueh peue nyang lôn peugah haba nyoe, lôn siap lôn tanggung jaweueb. Kon hana siap. Karena lôn na di dalam nyan. Karena lôn bergerak di dalam nyan. Karena lôn teupeue urusan nyan mandum. Pakon jeuet keumeunoe, pakon jeuet keumudeh. Kamoe ka lheueh mupreh dari Australia ka lôn peugah, 2008 ka lheueh kamoe jak secara tanyong bak Muzakir Manaf. Na lôn jak. Tanyong bak Burada, tanyong bak Darwish Jeunieb. Na lôn jak. Ci tanyong, meunyoe hana cok Al-Quran meusumpah. Nyoe hana jak peugah nyan. Kon jak meukarang-karang. Ha, nyan beuneudeungoe syedara salon nyoe. Kon jak karang nyoe. Ka lheueh lôn peugah. Meunyoe ipeugah hana peugah keu nyoe lagée nyan. Hana meunoe, hana kukreueh-kreueh lagée nyoe. Kupeugah leumbut. Hana hai pajoh. Ban ka tapeugah kreueh, yue telepon ureuëng laén, bak ureuëng laén telepon. Neupeugah bék yue that teunak-teunak lôn. Ha? Meunyoe jih tabeudôh, kiban cara nyang göt, tapike bansa Aceh, kana ukeue meunoe, taukeue meudeh, hai, nyan janji sot, hana jak deungoe nyan. Hana jak deungoe lé nyan, rakyat Aceh hana peue jak bah hikayat nyang uleue nyan. Ha? Oh, tapiléh po nyoe meuhan, tapiléh, hana jak peugah-peugah piléh droe kali nyoe. Ha? Hana jak peugah piléh-piléh lé po nyoe. Beupanyang janggot jeuet, asai ka duek keunan ka jeuet keu hantu. Nyan lôn peugah, asai hana ijalankan deungon konsep peue nyang ka lheueh sampaikan oleh Amanah Teungku Muhammad Asyraf, beupanyang janggot, apalagi kon ureuëng nyang panyang janggot. Ha? Beupanyang janggot jeuet. Ha? Akan rhot lam rumoh hantu. Ha? Rumoh hantu kan oh keudroe. Mungkin kujelaskan. Tapi ketika memang sistem yang dijalankan lagée karakter, lagée memang keinginan bansa Aceh berdasarkan, ha, lagée nenek moyang tanyoe, indatu tanyoe pelaku Aceh nyang jeuet keu Aceh masa keujayaan. Meunyoe lagée nyan geupeulaku secara independen, berarti hukum Al-Quran dan hadis, kon berarti tanyoe meuseujahan jeuet pisah Indonesia, tapi jalankan hukum. Jalankan hukum berdasarkan hukum yang diinginkan oleh bangsa Aceh. Karakter bangsa Aceh adalah Islami, berakidah. Ha? Jadi, meunyoe ka dijalankan dengan aturan hukum laén nyang hana tegas, hana keadilan, han geuteurimong ureuëng Aceh. Ha? Nyoe maka jih na pihak peugah, lôn hana lôn campur keunan. Nyang teuk ka salah lôn peugah lôn. Jadi pada inti jih hana lôn bahas paleng luwah. Nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe, lôn lakée meu'ah meunyoe na salah bacut-bacut lôn peugah. Ha? Nyang peureulée tapeugah tanggai 26 buleuen 3 2021, u mandum aneuëk bansa, wahai para ulama. Jajaran ulama, teungku-teungku dayah, lôn lakée meu'ah. Bék sampai nyoe teuntang bansa droeneuh geutanyoe seungab. Seumeuntara na kasus bansa laén meucukéh bacut sagai. Garang-garang that ka lagée singa hana teupeue. Hah? Uroe nyoe, nyoe bansa teuteumpat droeneuh duek. Tanoh ié droeneuh duek, nyoe pat leubeh jahat ka ipeulaku di Aceh. Nyan neubeudôh ureuëng droeneuh hai para teungku-teungku dayah. Hah? Hana lôn ba nama, nama ini, nama itu. Ateueh nama teungku-teungku dayah Aceh. Hah? Beudôh mandum, meusapat droe. Dan santri-santri nyang lôn gaséh dan sayang. Meunan cit, wahai aneuëk-aneuëk mahasiswa. Ureuëng droe bék sampai dikheun oleh mahasiswa di nanggroe laén, di daerah laén. Ureuëng droe kon lé mahasiswa nyang dithée, mahasiswa Aceh nyang sangat kritis, mahasiswa dari Aceh sangat kritis. Igop laén dari jameun-jameun dicok peudoman di Aceh. Mahasiswa Aceh. Uroe nyoe deumeudoh droeneuh adoe-adoe lôn, aneuëk-aneuëk lôn sebagai mahasiswa. Hai tokoh-tokoh akademisi, baik nyang dosen dan dekan dan seterusnya, neumeusaboh. Uroe nyoe tapeuseulamat bansa teuh uroe nyoe. Ateueh nan bansa Aceh, kon tajak muprang, hana peue teumakot droe ureuëng akademisi, sejauh hana melanggar hukum, sejauh droe hana tapeugöt keunaran, sejauh droe hana tapeugöt kekerasan-kekerasan, hana peue kuatir people power nyoe dilindungi oleh hukum-hukum internasional. Ha? Sejauh nyang tapeugöt, nyang tatuntut nyoe adalah untuk keadilan, untuk kesejahteraan bansa teuh. Keupeue negara? Ketika negara na, ketika pemerintahnya, tapi hana ipike untuk kepentingan rakyat, hana ipike untuk kepentingan bangsa, berarti hana penting na pemerintah di sinan. Nyan secara hukum. Memang na undang-undang. Ha, ilôn baca undang-undang nyang, undang-undang nyan dum nyan. Ha, neubaca keudroe, diatur oleh pasal-pasal itu. Berarti hana melanggar hukum. Nyang bék geutanyoe lôn peugah, geutanyoe meulawan konstitusi. Miseujih meulawan konstitusi polisi. Dijaga keamanan tanyoe, tapi geutanyoe talawan. Nyan ka dianggap melanggar. Oh, talawan TNI. TNI menjaga keamanan dengan peue mantong ateueh SOP yang diperintahkan oleh jajaran TNI. Tajak lawan itu, nyan melanggar. Nyan menurut hukum Indonesia, melanggar. Udah bèk tapeulaku hal-hal lagèe nyan. Udah tapeugöt tafokus tatuntut bak peutinggi tanyoe nyang hana dijalankan lagèe amanah. Tatuntut bak peumeurintah nyang hana dijalankan lagèe amanah. Nyoe nyang peureulèe tatuntut tanyoe. Jadi hana urusan peulanggaran huköm. Hana peue khawatir. Oh, enteuk hana ibi izin. Hana ibi izin droe tajak. Asai na pemberitahuan. Lôn akan lôn bi, lôn lakèe pemberitahuan bak polisi. Peue keu bak Polda, peue keu bak Polres, lôn akan lôn jak. Nyoe enteuk akan tajak bersama-sama. Tapeugah, peue tujuan nyoe tapeugah. Kamoe malakèe tanggung jaweueb. Hana masalah. Asai bèk tapeugah kamoe mak muprang, kamoe mak teuet nyoe mak. Nyan hanjeuet, syedara. Keutika tateuet hana tapeugah, nyan idrop. Nyan memang ka meulanggar huköm. Ha, jadi meunyoe tingkat tu tatuntut hak droe, hana keuadilan, taeu Aceh nyoe di bawah garis kemiskinan, ha, hana meujalan konsep nyang seusunggoh jih, rakyat inoe hana lapangan kerja, rumoh rakyat hana teuseudia, ureueng-ureueng gasien tu hana saboh sistem nyang meuikat, memikirkan terhadap nasib rakyat, nyan berarti pemerintah nyan gohlom jeuet taanggap pemerintah untuk kepentingan rakyat. Berarti nyan pemerintah nyang hana mampu atau hana pike terhadap kepentingan rakyat. Peutreun, wajéb peutreun. Nyoe ureueng peutreun, si Nova takeuneuk buktikan, tapeutreun bukan. Baru kali ka tacuba giring mandum dihadang oleh partai politik, oleh DPA, DPRA, dihadang. Oh, lheueh nyan ka hana masalah lé, ka ini, ka itu, ka seulamat lom si Nova. Meunan cit awak KPA peugah akan tagerak, ka hana jalankan. Akhé jih geutanyoe bak tapreh-preh awaknyan, sapeue hana jalan lé tanyoe. Maka jih uroe tacok sikap. Bak 2021 tanggal 26 buleuen cok sikap oleh rakyat. Hana lé preh-preh awaknyan. Oh, dijak awak nyang meusigoe nyoe, alhamdulillah, nyang bèk mupake-mupake. Bèk ndreuk bai jak syedara droe dari KPA, hai kah awak KPA, hanjeuet. Walaupun awak KPA nyan, nyan adalah GAM, tapi gobnyan hana geuteupeue, hana geuteupeue droe geuh. Ha, jadi bèk takheun-kheun nyan. Ban nyan ka sadar. Nyang meunan takheun. Lam até takheun. Bèk takheun, kah ka sadar ya. Bèk kheun. Bèk kheun. Karena di ureueng nyan beutôi-beutôi ka geura serba salah. Ha, ka serba salah. Bak pike-pike panglima. Ha? Akhé jih peue nyang kheun panglima? Rakyat yue pajoh panglima, pajoh laju. Uet laju. Ha, nyan ban karakter. Cit ka meuri, nyan cit ka geupeuleumah lé Allah. Toh nyang keulompok memang dasar, kon dasar peujuang, cit ka na inan. Ha? Cit ka meuri. Cit ka meuri, geupeumeri lé Allah, geupeunata Allah. Nyoe keuh ureueng-ureueng nyang peuhanco geurakan Aceh Merdeka. Nyoe beuteupeue oleh droeneuh. Nyoe, karena geutanyoe han ék lé takontrol. Wali ka tuha, wali ka uzor, wali ka kureueng seuhat dan seterusnya, kemudian dicok manfaat oleh awaknyan. Nyoe keuh nyang teujadi pengkhianatan-pengkhianatan, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang buat droe seudeh. Weueh that keu aneuk bansa. Para panglima syahid bak geupeutheun perjuangan nyang mulia. Geutinggai aneuk, geutinggai peurumoh, geutinggai mandum keuseunangan udeb nyang na di dunia. Geusiapkan droe lagèe geumeusumpah, badan, tuboh, hareuta, nyawöng geukurbankan demi geutitip ideologi keupada aneuk bansa. Tapi dicok lé awaknyan uroe nyoe. Huh? Dijak khianati, na sakét. Na sakét, huh? Peu keuh disengaja hana disengaja, seuteurah tanyong bak awaknyan. Bèk na tanyong bak lôn. Tapi keunyataan nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, uroe nyoe hana lé lagèe geurakan nyang geuharapkan oleh para syuhada. Maka uroe nyoe nyang jeuet tapeulaku, kumpôi droe sibagai bansa, sibagai rakyat, tajak tuntut bak awaknyan. Jadi bèk tatuntut bak ureueng nyang kon hak. Tatuntut bak ureueng nyang hak. Nyan sabe-sabe lôn peugah, syedara-syedara lôn. Lôn lakèe meu'ah, su lôn hana mandum beutôi. Nyang beutôi neucok. Tapi teutap nyoe nyang takeuneuk peugöt. Reuncana nyoe, insya Allah, lôn yakin nyoe beutôi. Insya Allah, ha? Keutika na nyang sah, tameudoa bak Allah geupeuampôn. Tapi niet nyoe beutôi, tapeuseulamat bansa, ha? Tapeuseulamat tanoh ié, tapeuseulamat bahasa, tapeuseulamat ideologi nyang ka geutitip oleh indatu. Nyoe adalah mulia, maté syahid, syedara-syedara lôn hana peue neukhawatir. Nyoe syedara-syedara lôn, nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan bak droe mandum. Saleuem-saleuem keu mandum aneuk bansa. Saleuem-saleuem peumulia keu droe. Kru seumangat. Rahmat meutuwah. Subhanallah. Jadi, peue nyang hana lôn teruskan bak can droeneuh, seumoga droe bèk salah neuseumike. Nyang tapike nyoe adalah keupeuntengan peue nyang teujadi uroe nyoe di Aceh. Nyoe di Aceh beusungguh-sungguh. Ka 15 thon rakyat seumaken meudeurita. Uroe nyan memang beutôi lagèe ureueng syedara droe peugah, hai nyan kon GAM jameun nyang mat jeuet keu gubunur, bupati GAM, mandum GAM. Bèk neupeusalah gob. Memang hana tapeusalah gob. Soe nyang peusalah gob? Hana tapeusalah gob uroe nyoe. Nyang tapeusalah keu ureueng-ureueng nyan ka nyang meujalankan konsep, kon lé konsep Aceh, kon lé konsep self government. Ha? Kon lé meujalankan amanah. Memang awaknyan hana tapeusalah ureueng laén. Oh, keumudian tacok lé ureueng laén inoe, Kon bah jalan, nyang cok ureuëng laén pih parah harôh taturunkan. Jadi hana kana membedakan nyan, tapi nyang tamaksud bansa droe harôh jih leubeh göt. Meunyoe gob hana göt, memang dasar gob hana göt. Tapi hana tabiarkan cit. Nyan nyang tamaksud. Maka uroe tabuktikan sebagai efek jera. Si Nova wajéb peutreun. Si Nova wajéb segel. Dia pun dopo hana duek jih. Nyan inoe peureulée peugah. Hah? Ateueh nama rakyat, bék ateueh nama lôn pribadi. Ateueh nama agar na efek jera. Bék dikira uroe nyoe ban ka rakyat, ban jih ka ék dikoordinir padub-padub droe ureuëng lam partai ka aman. Kon nyoe kon provinsi laén. Bék dikira ban Imam Muzakir Manaf sidroe dan ureuëng laén CS ka aman. Bék jak pike lé si Nova, beuka ingat ka Nova. Nyoe Aceh. Hah? Ureuëng Aceh ka teuka abéh saba, hana jak kira soe kah nyan. Hana jak kira soe sampéng kah. Hana jak kira nyan Nova. Nyang ka mat ka Nova. Hah? Mudah-mudahan beuna ureuëng nyang nonton, ureuëng nyang ka lieh punggong Nova. Peugah. Hah? Kamoe akan meukeupong peunopo. Hah? Akan talakée peutanggongjawaban, kan hana dijalankan konsep untuk kepentingan rakyat. Ha, nyoe nyang teujadi. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Arti jih, peue indikasi? Rakyat mantong seungsara, rumoh rakyat gohlom teupenuhi, peundidikan rakyat mantong meuhai, ha? Dan seterusnya, dan seterusnya. Nyoe nyang ureuëng beujuang kon ingin Aceh hanco lagée nyoe. Berarti beuna saboh perubahan. Perubahan secara penegakan hukum, perubahan secara ekonomi, perubahan secara menjalankan ibadah-ibadahnya, perubahan dalam makna seutamah göt khusyuk, hana soe nyang ganggu dalam menjalankan ibadah. Hana keutakutan dalam menjalankan ibadah. Nyoe keuh bansa nyang geuinginkan dan seterusnya. Jadi nyoe arti kaseb, kaseb sebagai alasan untuk tapeutreun awaknyan. Karena inoe aneuk yatim janda hana soe peureumeun. Kon peureumeun jak jok kupi saboh renteng. Kon jak jok saka saboh kilo. Kon nyang peureumeun jamin kesehatan, jamin pekerjaan, jamin rumoh. Aci na rumoh penduduk uroe nyang gasien-gasien nyoe na jak atô, na jak urôh, hana. Oh, kon hana péng, padub na triliun dijok di Jakarta, ratusan triliun ka inoe. Pakon hana difokus untuk kepentingan rakyat? Pakon hana difokus untuk sektor ekonomi rakyat? Hana. Nyan dasar nyoe. Berarti hanjeuet tabiarkan awaknyan di. Seb syarat. Syedara-syedara lôn mandum. Jadi hana peue khawatir. Nyang keu lagée nyan mantong. Nah, ka sijeuem siteungoh. Jadi syedara-syedara lôn nyang cok YouTube, hana peue neucok mandum. Watée neupeugah YouTube. Karena haba lôn saban. Nah, nyang jroh-jroh neucok, karena nyoe tapeugah siaran langsung nyoe adalah haba iteubiet kadang-kadang na paih hana paih. Tapi tujuan teupaih. Niet teupaih. Tapi ban tateubiet hana paih, kadang-kadang watée dideungoe lé ureuëng nyang leubeh muslihat, ka ipeugah ateueh meunoe, ipeugah ateueh meudeh. Ya, arti jih, meunyoe neucok pun, neucok bak pokok-pokok mantong. Ha, seumoga teusalur lom keu syedara-syedara laén nyang hana sempat baca, hana sempat deungoe, karena ulôn kadang-kadang lôn hapus lé, karena terlalu le bak status lôn, lôn hapus. Karena ulôn kon YouTuber, karena ulôn hanya ingin menunjukkan haba-haba nyoe beuteusebar man seluruh dunia. Alhamdulillah, man sigom dunia ka teusebar. Man sigom dunia nyan ban keucanggihan nyang tamanfaatkan daripada lôn jak kujong. Karena seulama nyoe jak lôn kujong ternyata hana efektif. Nyoe luar biasa efektif. Ha, nyoe keuh tapergunakan. Hana peue khawatir. Sijauh geutanyoe bék tapeugot hal-hal nyang sabe lôn peugah meulanggar hukum, meunurot hukum nyang diatur oleh Indonesia. Bék tapeubuet, karena geutanyoe mantong Indonesia peunoh di Aceh. Ha? Meunyoe dalam perdamaian dipeugah Aceh, inoe ka leubeh daripada provinsi gob laén. Ipeugot suasana. Hanjeuet tapeusalah gob, salah droe tu. Kan hana tacok Aceh jih, tacok provinsi. Toh tanda, tacok gubernur, tacok bupati lé oleh peutinggi GAM. Akhé jih hana lé peureulée teuntang hukum di Aceh dijalankan berdasarkan Aceh. Ikop, barangkapeue jeuet meunyoe ka lagée nyan, galak ilôn. Nyoe droe teuh tapeugah lagée nyan, nyoe keuh nyang teuh hana teurimong. Nyang keuh emosi. Teuh tapeugah keunan emosi teuh. Hanjeuet tapeuleumik su. Karena awaknyan mangat meudari-dari. Nah, diéh lam hotel keudroe. Rak na rumoh padub boh hana éh rumoh, éh bak hotel. Nyan ban peutinggi-peutinggi inoe. GAM-GAM ubit nyan, GAM-GAM cut, GAM-GAM ubit tu nyan. Bék tapeugah éh bak hotel, i rumoh tereh. Na nyang peugah jak kawé bieng, nyang jak koh naleueng gob, ha, dan seterusnya. Nyan keuh saboh bansa uroe nyoe nyang geupeurjuangkan sama-sama. Lagée nyan naseb ureuëng nyan. Oh, kon meunan nyang geuinginkan. Tapi teujadi lagée nyan, berarti hana teurimong. Teujadi hana teurimong. Ha, berarti sita harta wakaf. Po keu kas peujuangan lom. Pat rumoh dum hana kapakèk, ka éh ka bak hotel. Segel, tanyong. Rumoh nyoe padub na goe ka iduek nyoe. Harôh pike sidroe lom nyoe ateueh nama keu Pangeran, ateueh pike beutôi-beutôi, kon kana keubencian, insya Allah, Allah akan keutok hati geutanyoe mandum untuk tameusaboh droe. Na neueu bunoe, lôn rhot ie mata, watèe ijak bak almarhum ureueng chik almarhum di Padang Ishak Daud. Lôn rhot ie mata. Sang-sang ureueng Aceh ka lagèe nyan mandum ka. Payah tamohon-mohon, hai peumimpin, nyoe peuduli kamoe. Hah? Nyoe kamoe deuk, nyoe kamoe hana soe peureumeun, peuduli. Seubeutôi jih hana peureulèe lé harôh takheun nyan. Hai, treun kah? Nyoe ka hana cocok. Treun kah? Ka hana kapeuduli teuhadap kamoe. Hana peue jak beuhaba-haba leupie agama nyan. Hah? Tapi nyoe teutap taapresiasi. Tujuan mungkin berbeda-beda cara menyampaikan. Maka jih lôn lakèe meu'ah. Kadang-kadang salah lôn peugah haba nyoe. Lôn lakèe meu'ah syedara-syedara lôn, penting neubeudôh aju, neubeudôh aju, neubeudôh aju. Dan dalam tanggai 26 bèk neupeubeda-beda, oh, nyan ata awak Syeki, nyoe ata awak geutanyoe. Nyan meunyoe na haba-haba ka mulai droe nak peupeucah lom ureueng. Nyan bèk syedara-syedara lôn. Neucok di ureueng droe konsep nyoe hana peue, bèk neupeugah ateueh nama, ateueh nama agam teuh nyoe mandum. Nyoe nyang tahimpon ateueh nama agam. Bèk enteuk, oh, nyoe ata Syeki himbô-himbô bèk taikot geutanyoe. Ha, nyan bèk syedara, nyan makna jih droe ka saban cit lagèe ureueng-ureueng KPA tu. Nyan saban lagèe ureueng-ureueng partai cit nyang ka neupeugöt keulompok. Cuman uroe nyoe geutanyoe tameujak-jak dilèe, beu jeuet keumampuan droe, jeuet. Watèe tapeugöt himbauan untuk seuluruh nyoe, bèk lé na pike nyoe ata Syeki. Kon ata lôn, ata droe-droe nyoe nyang leubeh teupat, nyang leubeh layak, nyang leubeh pantas. Neucok ureueng droe. Lôn ikot, ikot droe jeuet cit. Sabe lôn peugah lagèe nyan. Bèk lôn ikeue hana peue, bèk teumakot teuh, oh, na panggong Syeki. Hana peue lôn, hana peue lôn peugah. Ha? Neuikot soe teuk nyang akan peugöt komunitas nyoe teuk untuk peutanggongjawaban nyoe, nyoe berarti soe nyang layak teuk, kadang-kadang lôn hana layak. Watèe na taduek ureueng 20 droe teuk nyan, teunyata na nyang leubeh layak, bah gobnyan nyang tanggung jaweueb. Ha? Di segi umu, di segi carông, di segi memang punya kapasitas, bah geucok lagèe nyan sebagai leader di dalam, apa, menjalankan konsep untuk tapeutreun peuté lhèe droe nyoe. Meunyoe hana-hana meu'oh, bèk neutamong. Oh, lôn hana meu'oh ngon panglima kamoe nyan. Bèk. Di kamoe kon hana lé manggap nyan panglima. Ha, nyan ka jeuet keu peungkhianat. Oh, droe mantong neukheun panglima, silakan. Ha, berarti nyang ureueng-ureueng laén hana peuneujak, hana meudalèh. Nyoe kan kira hana mangat, hana meu'oh. Nyoe kamoe himbau ureueng-ureueng nyang hana Islam lé hana meu'oh. Nyoe lôn himbau. Keu aneuk-aneuk lôn, keu mantan, keu TNA agam dan inong nyang hana lé Islam hana meu'oh. Jak. Karena nyang meu'oh-meu'oh nyoe na padub droe sagai. Ha? Na teuk nyang meu'oh-meu'oh nyoe padub droe sagai. Nyang hana meu'oh, hana meu'oh nyoe na padub droe. Nyang meu'oh leubeh le pada tanyoe. Nyoe nyang tahimbau nyoe. Ha? Meunyoe na bangke, oh, nyan ka hana mangat, panglima teuk walaupun bagaimana. Ha, nyan mati na keinginan-keinginan samping bacut, tapi bèk takheun. Oh, ka jeuet hana peue, bah kamoe jak. Nyan meunan kira-kira. Tapi meunyoe na nyang göt watèe lakukan, dukong. Ha, jadi bèk na saling caci maki. Nyan lôn himbau, lôn lakèe meu'ah. Meunyoe na su lôn hana mangat neudeungoe lé ureueng droe, kon beumakna lôn jak peureundah droe. Kon lôn beumakna lôn tudoh droe kon. Ha, keutika tapeugah hana meu'oh, berarti indikasi. Indikasi na lagèe nyan. Ha, meunyoe tapeugah uroe nyoe, nyoe harôh tapeuseulamat bansa, ateueh nama bansa Aceh, ateueh nama GAM, beudôh mandum. Hana istilah nyoe keulompok GAM po nyoe, nyoe keulompok GAM po jih. Jeuet beuleu-leu keulompok, tapi tameusaboh droe menjadi satu keulompok nyang rayeuk. Hana meudalèh. Hana meudalèh. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Nah, jadi uroe nyoe nyang peureulèe, lôn himbau bak droe mandum, nyang deuh meurukok hana bèk teuat. Na cit nyang teugor bèk meurukok ilèe Teungku Syeki neutheun macam. Dan jeuet lôn deungoe, lôn deungoe. Nah, tapi nyan kadang-kadang keumangat. Ha, kadang-kadang hal-hal nyang keucil meunan watèe jitegur tanyoe, nyang göt, kana niet jipeugah göt, tadeungoe. Tapi hana ilèe meurukok eunteuk, kok jeuet meurukok Teungku Syeki, nyan na nyang meunan. Ha, tapi bagi lôn, peue mantong akan tateurimong. Meunan cit neuhôi ulama-ulama, ha, neuhôi ulama bahwa keutika nyoe neupeujeulaih Teungku Syeki, bèk ipike droe neupeureulèe keu wali. Ya Allah, pane cocok lôn wali, sedangkan tapeutreun si Malik nyang ka beutôi-beutôi hana cocok, tatamong lom ureueng nyang hana cocok. Nyoe taseurahkan bak ulama nyang tamaksud. Ha, cuma ka lôn hôi, saleuem takzim keupada ulama, ka lôn hôi. Tinggai inoe para ulama. Neuhôi cit teungku-teungku dayah. Ka lôn hôi sabe lôn peugah. Sabe na lôn hôi teungku-teungku dayah neubeudôh. Neumeudoh, nan cit neuhôi, sabe na lôn hôi. Tapi nyan positif, karena jih hana deungoe mungkin. Tadeungoe, maka lôn ulang-ulang nyoe. Wahai aneuk-aneuk mahasiswa, neuhôi awak-awak dosen. Karena lagée awai tu, asai ka na peran dosen, ka insya Allah, awaknyan ka lheueh hai jeuet tampil, kiban tahôi. Tapi teutap tapeumulia. Mika lôn kheun tokoh akademisi, nyan berarti ka teumasok dosen-dosen. Mika lôn hôi para mahasiswa, nyan hana meucéh lôn peugah universitas, mandum. Nyan teutoh nyang kira-kira jak bék ba teuh nama alma mater, ba teuh nama mahasiswa. Jak aju. Oh, ba teuh alma mater pun hana meuleleh. Nyang penting uroe nyoe tameuramé droe teuh Banda Aceh. Nyan nyang peureulée keuneuk peugah. Göt, nyoe teungoh na watée bacut treuk, lôn hôi-hôi droeneuh, Aurul Saputra, Afrizal, Edi Junaidi, na cit nyang Edi Junaidi, ipeuhèk Tra, TRA maksud jih. Lôn tuwoe, karena lôn peugah mandum aneuk bansa, meunan cit, TRA meunan cit, nyan mandum bansa tanyoe. Nyan gobnyan na göt konsep droe, tapi ketika memang menurut geutanyoe hana kureueng göt, bék taikot. Tapi niet gobnyan göt. Arti jih, nyan mandum lôn hanjeuet lôn jak justifikasi, oh, nyoe göt hana göt. Hana, bagi lôn nyan mandum aneuk bansa. Asai nyang ka tem peugöt saboh simbol perlawanan terhadap setiap kejahatan dan kezaliman dan kemungkaran, beurangkapeue jeuet peugöt nan, bagi lôn tabi dukungan. Nyan keuh cara lôn, pribadi lôn. Oh, beda cara lôn pike. Ka keuh kiban keuneuk peugöt mang, hai mungken saban. Ha, teungoh teuingat, wahai syedara-syedara lôn TRA, beudôh, meusigoe teuh. Subhanallah, nyan lôn beutôi tuwoe. Nyang kana memang nyan na cit keumampuan. Ha, na keukuatan, na masa nyang bansa di mandum. Bék mantong TRA dan sangka peue laén. Kon, nyan mandum bansa nyoe. Hai TRA, sigoe teuk lôn ulang-ulang padub goe. Wahai syedara lôn TRA, nyan Murdani sajan lôn barokon. Hai Teungku Murdani, CS, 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 nyan ka lôn seunan, hana peue. Baik nyan ureuëng nyang mat TRA nyan. Dan mandum syedara-syedara lôn, peungikut dan anggota, gurée-gurée lôn nyang na lam TRA dan sendiri. U mandum, geutanyoe nyoe hana beda. Keutika na tuwoe lôn musoh, mungken tuwoe uroe nyoe, karena mantong tapeugöt secara langsung. Maka jih lôn peugöt-peugöt nyoe beumulang-ulang, lôn kadang-kadang hai lôn peugah mandum. Deungon na neupeugöt masukan-masukan ilée ureuëng droe, kali teuingat. Nyoe adalah bahasa droe. Nyang lôn sampai nyoe bahasa droe. Nyang lôn peugah bunoe mandum bahasa droe. Lôn peusampai mantong lewat siaran langsung FB Syeki Gam. Sedangkan nyang lôn peugah nyoe, lôn deungoe-deungoe droeneuh. Ha, nyan nyang lôn peugah. Nyang ata asli lôn peugah nyoe, lôn kheun Gunawan, Bang Naseh, ha, dan seterusnya, dan laén-laén mandum. Nyan nyang lôn peugah. Ka beureh Syeki, nyan lôn baca, nyan ata lôn peugah murni. Tapi nyang bunoe kon ata, nyan ata até droeneuh cit lôn peugah. Ata até lôn. Ha, lôn peugah. Jadi bék salah muphom syedara-syedara lôn. Keutika hana lôn seubut di sinoe sideh ka nyang geuseubut doa nyang beudroe kon. Lôn nyoe hanya sekedar lôn peugöt live secara langsung nyoe untuk tameuturi-turi, untuk tapeugah-peugah nyang saban. Lagée lôn duek bak warong kupi. Meunyoe lôn duek warong kupi, lôn duek ureuëng 20 droe. Meunyoe nyoe nan tudôb ka 30 ribée droe. Na ci bayangkan. Ha? 30 ribée. Nyan nyang sigoe nonton nyan. 30 ribée. Ha, kiban nyang laén jisipreuk keu haba-haba ureuëng laén lom dari 30 ribée. Nyoe lôn yakin kana 100 ribée nyang ka geudeungoe haba nyoe. Malah kadang-kadang ka meujuta. Ha, nyan lôn hana ék lôn kontrol. Ka meujuta peue sabab? Di Eropa na ureuëng nonton. Ha? Mandum na ureuëng nonton. Di Malaysia, jih hana pré. 24 jeuem nonton, telepon lôn 20 jeuem, sampai ka poleh. Pakon lôn peugah, nyan Malaysia adalah sentral perjuangan. Awaknyan aktif that-that. Nyoe kon lôn pujoe awaknyan nyang ka salah lom. Nyang lôn rasa, tiep uroe malam, teungoh malam, poh 3, di telepon lôn, lôn ka keuneuk ka u Malaysia. Ha? Nyan ban awaknyan hana teungeut sidik untuk dipike terhadap perjuangan. Maka jih nyan sentral perjuangan Aceh Merdeka di masa awai. Jadi bék saling tahina, bék takheun-kheun keu, maka lôn beungéh bacut watée na ikheun keu nyan TKI, keu inoe, itu, nyan ka hana-hana di tapeuudeb watée nyan. Mungkin nyan ka, semoga geupeumeu'ah, tapeumeu'ah keu ureuëng-ureuëng lagée nyan, dinoe nyang peureulée tameusaboh droe lagi. Nah, saling tapeumeu'ah-peumeu'ah. Meunan cit keu ureuëng nyang ancam-ancam lôn, nyan mungkin gobnyan hanya sekedar, semoga mungkin gobnyan nyan adalah tempat kerja gobnyan. Tapi hana that taboh pikeran nyan. Nyang penting tateupeue até gobnyan pun hana lagée nyan nyang seubeutôi jih. Dari peue kheun dari mimik wajah dia tak ada peugah haba ka göt-göt inoe. Ha? Ha, kana lah bahasa-bahasa nyang beutôi-beutôi, seubeutôi jih keuneuk peugah ka beutôi droe Teungku Syeki. Tapi lôn ka keu teupaksa, karena lôn tinggai, lôn pajoh raseuki bak awaknyan bi. Ha, hana peue, itu sampai takeucam. Ha, dan seterusnya. Ka tateupeue, lôn teupeue secara kiban droe kheun, secara psikologis, taeu dari wajah-wajah ureuëng nyan, ka tateupeue. Ha, tateupeue nyan kadang-kadang ka sadar, tapi hana geuteubiet lom dari tempat, dari rumoh hantu nyan. Karena ka meucaroh-caroh rumoh hantu nyan, jeuet teubiet. Tameudoa jeuet teubiet. Ha, jadi maka jih lôn hana beungèh. Hantom lôn balah keucam. Karena tateupeue bansa Aceh nyoe hana ilawan keucam. Hana ilawan geureutak, hana ilawan ancam, hana ureueng Aceh. Makin ancam makin kacau lé. Ha, tapi uroe nyoe bèk tabahai nyan. Ha, jadi nyang penting uroe nyoe ureueng nyang memang gohlom sadar, tameudoa beusadar. Ha, tayue meudoa bak para ulama, bak teungku-teungku dayah. Nyoe sigoe teuk keu teungku-teungku dayah. Ha, keudroe mandum, keudroe mandum. Nyoe uroe nyoe masalah Aceh leubeh rayeuk masalah gob daripada masalah geutanyoe. Leubeh rayeuk masalah geutanyoe daripada masalah gob. Di gob, nyan di Jakarta nam droe ureueng korban. Nyan lôn peugah, nyoe kon berarti teuh hana teudukong. Mandum nyang keujahatan lé nam droe sagai. Geutanyoe neutudôb korban. 30 ribèe droe rakyat Aceh korban. Nyan peulanggaran HAM brat. Nan rupa, pakon suara-suara ureueng droe ka teumakot hana neupeubeudôh nyan. Giliran nyang nam droe ka heboh. Ha? Sampai talawan nyoe, talawan jih demi tabela ureueng nam droe. Kon berarti han jeuet tabela. Lôn hana lôn cok posisi jeuet bela, hana jeuet bela. Nyoe lôn peugah, nyoe bansa geutanyoe uroe nyoe nyang teuzalimi habéh-habésan. Ha? Dari mandum pihak uroe nyoe. Ha? Nyan pihak si Malik Mahmud CS, Jam Zaki, Manap CS. Ka lôn peugah lom, awak nyan. Ha? Ka, nyan uroe nyoe beudôh ureueng droeneuh, meusaboh droe. Bèk jak dukong lom awak nyan. Alah, hai man beuh. Oh, that seudeh lôn kalon droe. Até pakèk enteuk, adoh, han jeuet lôn kheun lah. Kok jih, hom lah, lôn himbau keupada droeneuh. Ha? Meunyoe nyang nam droe neutem habéh-habéh, ha? Bak neubela, nyang 30 ribèe uroe nyoe nyang teujadi di Aceh uroe nyoe harôh droe leubeh dikeue. Nyan barô sibagai teungku-teungku nyang beutôi-beutôi neuposisikan droe sibagai teungku. Lôn lakèe meu'ah, hana lôn seubut droe-droe A, B, C, Z, hana lôn seubut. Ha? Tapi nyang ka takalon-kalon. Ha, nyoe kon haba fitnah. Nam droe langsung bergerak sampai troh Jakarta. Oh, mak oi. Nyoe ureueng di Aceh uroe nyoe nyang teujadi bermacam-macam cara ka ipeugöt. Hana nyang beudôh lagèe beudôh nan nyoe. Huh? Nyoe lôn peugah baroe. Lôn lakèe meu'ah. Lôn lakèe meu'ah. Teupaksa nyoe lôn hue bacut keunan. Kon berarti lôn musoh keudroe, benci keudroe. Kon. Benci neubela ureueng. Hana. Nyan adalah membela kebenaran ketika nyan tayakinkan benar. Jroh, hana masalah. Ha, nyan jroh hana masalah. Tapi ketika uroe nyoe, laén nyan urusan tabela nyang nyoe hana lé tatreun droe teuh, berarti pertanyaan oleh bansa droe beudiri ateueh keupeuntengan soe. Nyoe akan ditanyong teuh. Nyoe justru lôn cuba sentuh ureueng droe bacut, kon bermakna lôn sebut nan droe sidroe persatu. Hana. Ha, maka di dalam tanggal 26 buleuen 3 nyoe, u mandum sektor keukuatan rakyat beudôh. Sektor ulama, dayah, beudôh. Dan sektor mahasiswa, akademisi, beudôh. Dan sektor pemuda-pemudi di dalam gampông, beudôh. Dan sektor GAM, agam dan GAM inong, TNA agam dan beudôh mandum. Beudôh droe mandum sigoe. Meusigoe. Takeumandoi droe teuh maséng-maséng. Asai lôn peugah, beujeulaih geutanyoe tabeudôh nyoe untuk tapeuleumah droe teuh bak bansa. Bak bansa droe teuh, bahwa nyoe hana taseungab keutika na peunzaliman-peunzaliman nyang dilakukan oleh pihak pemerintah maupun pihak tokoh-tokoh GAM dan hana tateurimong. Bahkan ka tabiarkan 15 thon ka. Beutôi lagèe peugah tingat lom. Alheuh iduek awak tokoh-tokoh GAM rayeuk. Doktor Jenny nyan tokoh pendidikan. Ka lheueh peugah-peugah, ha, ternyata bupati meunan cit GAM hana geupiké duek deungon GAM, TNA. Peue cit na peusalah inoe, Pak? Nyan jak peugah, hai nyoe keuh inoe ka tabeudôh, kana hana piké keu kamoe ka beudôh. Inoe Pak meunan cit. Sedangkan keu ureueng droe kamoe lawan, apalagi keu inoe Pak. Oh, pertanyaan droeneuh beucerdas, bacut pertanyaan. Nyoe keuh kamoe, kamoe beudôh nyoe, si Nova bèk hana kamoe biarkan. Bèk kira Nova aman inoe. Hana kamoe biarkan. Bèk dikira ureueng droe tok kamoe keucam. Beurangkasoe nyang lakukan tindakan keujahatan di bumoe Aceh wajéb keucam. Tapi uroe nyoe nyang meunyangkot MoU Helsinki nyan, geutanyoe hana jeuet talakèe tanggung jaweueb bak peulisi, bak TNI, nyan lôn peugah. Tapi talakèe tanggung jaweueb bak peutinggi GAM, nyan nyang lôn peugah. Kon berarti lôn bela polisi, lôn bela nyan jak peugah lé bak lôn. Droeneuh, até neupeugöt video peue na awaknyan dum inan. Oh, man ka tingak ku. Nyan, soe na rumoh lôn. Ha, nyan teumpat lôn seumayang. Ha, bèk peugah na. Na ureueng. Ha, ci, na ureueng. Ha, sampéng na ureueng. Hana ureueng ka? Ha. Bèk sampai troh keunan ka curiga lôn. Nyoe até droen peugöt siaran langsong nyan peue na ureueng. Pit-pit, han tajaweueb, han kadai teumuléh laju. Roh cit tajaweueb. Lôn lakée meu'ah, kon lôn peduli awaknyan. Hana ureuëng, ci na ureuëng. Ha, pat ureuëng, pat ureuëng. Hana ureuëng. Ha. Hana ureuëng. Sidroe lôn. Syedara-syedara lôn, nyan bék teuganggu. Pakon lôn peugah nyan laju? Seumoga ureuëng droeneuh bék teuganggu. Bék teuganggu. Nyoe na lôn keubah lé ureuëng nyang seulalu jipeugah, até neupeugah, nyan pasti na ureuëng. Ha? Nyan teuk até lôn peugah kana tumpôk droeneuh. Subhanallah, masya Allah. Kok that tega jijeuet keu meukheun lagée nyan. Ha? Subhanallah, nyan ban syedara-syedara lôn. Jadi bék teupeungaruh droe. Meunyoe lôn hana akan teupeungaruh, hana akan goyang lôn. Tapi keutinggai ureuëng nyan jikheun-kheun keu lôn droe nyang goyang, nyan nyang buat lôn sampai harôh peugah haba mandum. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Jadi, TAOIS bereh, jroh. Jadi Amir Hamzah, subhanallah, jroh. Jadi mandum geutanyoe nyoe hana meucéh pat droe, pat tinggai droe, nyan ka lheueh lôn peugah. Hai, tinggai beurangkapat jeuet. Hati, ulée, pikeran, haba untuk keupeuntingan bansa. Ha? Bak nanggroe kafé jeuet tinggai gob, hana meudaleh. Keutika u mandum nyang jipike nyoe adalah kana pakon jeuet keutinggai bak nanggroe gob? Kana nanggroe droe teuh nyang kaya raya hana jeuet tatinggai, hana lapangan keureuja, hana sapeue. Watée gob jak mita raseuki u nanggroe laén, kon TKI deungon sigala cara jak mita, jak bisnis u luwa. Ha? Kana i luwa na ruweueng bisnis. I nanggroe droe teuh hana jeuet bisnis. Kana memang ka dimonopoli oleh ureuëng-ureuëng nyang padub droe. Nyan nyang lôn maksud. Bék tanyong, "Oh, pat droeneuh inoe?" "Oh, i Jakarta, ya." Nyan buet meuhina, buet meuhejek. Ha? Nyan kalimat teubiet nyan. Jadi, "Oh, droeneuh di Malaysia, mangat that kong, neugonggong droeneuh." Nyan meunan bahasa. Jadi, bék neupeuleumah-peuleumah syedara teuh. Ka teupeugah tinggai beurangkapat jeuet. Ha? Nyoe donya Allah. Asai itu tajalankan deungon aturan nyang peue nyang ka na lam Al-Quran dan hadis, hana jeuet keu kafé. Walaupun tanyoe tinggai bak nanggroe kafé, geutanyoe bék jeuet keu kafé. Keupeue tanyoe tinggai bak nanggroe Islam bak tanoh ié teuh, tapi geutanyoe ka ikot tadukong pengkhianat nyang ka lagée kafé cit. Ha, nyan nyang peureulée keuneuk peugah inoe. Alah, lôn lakée meu'ah. Kadang-kadang nyoe hal lagée nyoe lôn sensitif that. Hana peureulée lôn peugah, tapi hana lôn peugah mengganggu ureuëng droeneuh, nyan lôn makot. Mengganggu ureuëng droeneuh, nyan lôn makot. Karena na nyang telepon sengaja cit kadang-kadang. Padahai watée tadeungoe ureuëng jroh that, tapi karena geudeungoe tulisan-tulisan nyan tu mengganggu nyan. Nyoe keuh maka jih geupaksa lôn peutrang mandum. Teupaksa lôn peutrang mandum. Ha, nyang seuharôh jih hana peureulée lôn peutrang. Tapi, ka lheueh lôn peugah, nyan keulompok lhée droe inoe pengkhianat, ha, nyang dukong pengkhianat, dan ureuëng nyang keucewa brat. Geutanyoe nyang ék tapeuseulamat, ureuëng nyang keucewa brat mantong. Meunyoe nyoe hai ék tapeuseulamat. Nyoe tameudoa beuna hidayah bak Allah. Pengkhianat, nyang dukong pengkhianat, nyoe tapreh hidayah di Allah. Tapi nyang ka keucewa brat, até keucewa brat nyoe keudroe geuh hana geupeucaya lé, bék tapeugah gob nyoe nyang peureulée tapeuseulamat, tapi peunerangan-peunerangan, tapeujeulaih laju bahwa geutanyoe kon lagée awaknyan. Dasri nyoe meunyoe jeuet, meunyoe na neuturi ureuëng-ureuëng nyang ka keucewa brat nyan neuteupeue hana jidukong pengkhianat, hana sibagai pengkhianat, meunyoe na raseuki na pakat jijik kupi ureuëng-ureuëng lagée nyan. Seumoga neubuka keumbali pikeran gobnyan. Seumoga bék beularut-larut meunjadi hidup nyang hana peucaya diri lé. Nyoe nyang peureulée tabuka, lôn kon ureuëng carông. Su lôn hana leubeh-leubeh. Haba-haba sot tapi lôn peugah haba. Hana leubeh-leubeh. Ha, jadi, maka jih lôn peugah bak video, bak YouTube, bék neucok mandum, panyang that-that. Ha, karena nyoe lôn sengaja lôn peugöt, rab 3 jeuem lôn peugöt. Nyoe karena ureuëng tamong beda-beda. Ha, beda-beda nyang tamong. Kadang-kadang bunoe hana meuteumé tamong. Ha, maka lôn peugöt beupanyang. Meunyoe lôn krot, thor, kueng, lôn siap dalam daleh. 2 jeuem lôn peugah haba. Awak droe 5 minét sagai nonton kadang nyan. 1 minét kadang-kadang nonton. Ha? Lôn sampai batuk-batuk nyoe. Lôn peugah siap. Jadi, maka lôn peugah nyoe alhamdulillah na nyang cocok bak YouTube lôn, video nyoe dikoh, jroh. Nyan ureuëng-ureuëng ka profesional, walaupun lôn panyang that lôn peugah haba, keumudian ikoh. Jadi cok intisari mantong. Ha, karena nyang lôn peugah saban, nyang bunoe meunan lôn peugah, nyang i likot meunan, nyang i teungoh meunan, tapi pakon lôn peugah sampai 2 jeuem, kadang na syarat tu ban geutamong, ban geuteupeue. Jadi akan geudeungoe haba nyoe langsong, gara-gara hana geuteumé nonton bak YouTube. Ha, ya maka watée neupeugöt YouTube bék panyang that, 5 minét jeuet. Saban bak nyan, 10 minét jeuet. Bék neucok mandum. Nyan lôn maksud nyoe lôn bri masukan, tapi na teuseurah ureuëng droen. Mungkin droe lé pike. Nyang penting, lôn nyoe adalah lôn peugah peue mantong nyoe ateueh keupeuntengan bansa lôn. Hah? Karena bansa lôn uroe nyoe ka lagée bansa nyang hana bansa nyang dikenal oleh dunia bahwa karakter bansa Aceh siap meulawan ketika dihadapkan kezaliman dan kemungkaran di mata ureuëng nyan. Nyoe lôn kalon ka 15 thon seungab that. Hah? Ka na meupreh-preh. Bah hana meuoh panglima. Hah? Hana meuoh wali. Hai, wali kon meunan nyang geujalankan oleh peumikiran wali kon nyan. Wali sayang keu bansa. Wali sayang keu tanoh ié. Nyan wali. Meunyoe wali hana sayang keu bansa, hana sayang keu tanoh ié, hana geulanjutkan, nyan kon wali. Nyan peungkhianat. Na jeulaih? Meunan cit, hai, nyan panglima geutanyoe. Kiban cara droeneuh kheun-kheun, gobnyan ka lheueh geumuprang. Gobnyan droe pat na muprang. Allah, ha? Muprang. Meunyan na tanyong bak ureuëng Aceh. Muprang. Bék na tanyong bak ureuëng Aceh muprang. Nyang jeuet tatanyong, hai, kah nyoe hebat that ka muprang? Pakon bak ujong prang nyan kacok? Hai, droe keuh nyoe hebat that taeu bak video ureuëng muprang, tapi pakon ka dukung peungkhianat? Inoe, nyoe nyang peureulée tatanyong. Bék ka tanyong keu ureuëng Aceh, pat droeneuh watée kamoe muprang. Hai, ureuëng Aceh, abéh nyang prang laén-laén meuikot prang, nyoe ka watée prang. Hana peue tanyong. Jadi nyang peureulée kamoe tanyong, awak kah nyang ka peugah droe sibagai panglima ini, panglima itu, keumudian uroe nyoe uroe ka dukung peungkhianat. Keupeue nyan kamoe prang uroe kon? Nyoe ka dukung peungkhianat, sedangkan prang geuyue lawan peungkhianat. Kon jak dukung peungkhianat. Nyan beumuphom. Bék jak tanyong gob pat droeneuh watée kamoe muprang, pat neutinggai droeneuh dinoe. Alah, hai man beuh, nyoe nyang emosi ku sabe. Maka jurui peuduek KPA nyoe bék tamong lé ureuëng-ureuëng GAM nyang gleh utak, nyang gleh até. Hana tamong lé. Ka mupageue ngon KPA. Ha? Beutôi hana beu jeuet keu ureuëng meulih. Ka geugadôh yue. Nyang ureuëng tukang-tukang meulih, ka galak that inan yue. Ka nyang dikuasai. Tapi na cit ureuëng-ureuëng nyang memang karakter tinggi, berideologi tinggi tamong lam KPA, hana geuteupeue. Perjalanan ujong jih kiban hana geuteupeue. Nyoe ka geuteupeue. Le that ureuëng-ureuëng syedara-syedara lôn nyang duek lam KPA, kon KPA, nyang duek lam KPA nyang beurokon, inoe ka geusadari droe geuh GAM. Nyan le that waktu nyoe jaloe. Kamoe Teungku, hana lé. Syukur Teungku ka neupeugah-peugah nyan. Beurokon kamoe hana meujeuet teubiet. Inoe hana lé, hana meuoh. Ka meuteubiet inoe. Nan cit Teungku, kamoe hana, ka meuteubiet dari partai. Beurokon kamoe hana meuoh bak kira nyang panglima. Kamoe inoe ka meuteubiet. Hah? Hai Teungku, bék neupeugah kana lôn. Nyan lôn jaweueb bacut. Nyan memang harôh neupike oleh pikeran droe sibagai panglima. Nyoe neupike sibagai droe ureuëng nyang tamong ideologi bak wali. Kon kareuna lôn, lôn peuingat. Lôn hana mampu lagée wali nyang peutamong ideologi keu droeneuh. Droe nyang ka leubeh teurimong bak wali leubeh pada bak lôn. Tapi di lôn mantong bak garéh timang mantong. Oh, droeneuh kheun peugah ka hana meuoh, meunyoe dinoe ka meuoh, ha, pati teubiet. Beukot. Aci tunyok bak tanggai 26 buleuen 3, hadir mandum. Hana kana keulompok nyoe, kana keulompok jih. Tapi saboh. Yaitu GAM, AM, atau peue nyang ka geutitip oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Nyan, hana nan, hai, Teungku Muhammad Hasan di Tiro hana geupeugah partai. Teungku Muhammad Hasan di Tiro hana gantoe GAM keu KPA. Nyang na ASLF, nyan na. Nyan cit tanyoe, ci beuet keulayi deh, ci beuet keulayi. Oh, nyan kan kana ka damé, Teungku. Hah? Hana konsep wali lheueh damé geurobah nyan hana. Hana. Jadi nyan wali nyoe, nyan na. Ha, nyan ka habéh jeulaih. Tapi teutap lôn peugah, nyoe ka 2 jeuem. Ha, syedara-syedara lôn, nyang padahai lôn ka lheueh lôn jok lôn bri telepon. Nyang na telepon hanya padub droe. Nyan neukalon keudroe. Oh, nyang hana telepon berarti muphom, hana peureulée telepon. Tapi na nyang teumuléh-teumuléh inan nyang lôn maksud. Walaupun na lôn baca, hana baca, bahasa meugeunyi-geunyi, hai telepon. Pokok hai telepon meunyoe jih na GAM, lôn dari panglima nyoe, bang, dari ureuëng nyoe, dari ureuëng jih. Lôn peuleumah su bak droeneuh. Ha, hai jeuet. Nyan meunan contoh ureuëng dum. Na deungoe. Ka habéh cara lôn peugöt, seumoga geutanyoe bèk peucah lé. Ka habéh cara lôn peugöt. Hanjeuet meunoe lôn peugöt meudeh. Seumoga beutrang ureueng droeneuh, nyoe, nyang ka na ureueng telepon. Ha, ka na ureueng telepon. Lôn cok. Ha, assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha, neupeugah haba aju, nyoe teungoh na siaran langsung. Peue nyang na geutanyong dari toh? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kiban. Nyoe teungoh siaran langsung. Na neuteupeue droe lôn siaran langsung? Ha, meuhana tanyong sapeue, enteuk telepon lagi. Ha, jadi nyang keu lagèe nyan, Adi Aceh mantap. Ha, dan seterusnya, lôn hôi-hôi na watèe cukup beuslow. Ha, Wong Puter. Ha, peue maksud deungon tujuan gata, Bapak? Ha, itu na bahasa Aceh, na bahasa Indonesia. Jadi, nyang keu tujuan, kamoe meukumpôi droe. Adi Aceh mantap. Irwadi Sigli, jroh Teungku. Ha, jadi Fajri Asadigi, ha, sedang nonton. Ha, dan seterusnya. Kakek Mirah, ha, Wong Puter, Kakek Mirah. Ha, dan seterusnya. Jadi, saudara-saudara lôn mandum, enteuk watèe neucok video nyoe, apa, siaran langsung nyoe, neucok bacut mantong. Insya Allah, nyang hana-hana deungoe enteuk akan diikutin bak YouTube, bak YouTube. Ha, meunyoe neucok panyang, teuseurah lah, lôn hana lôn campu nyan, tapi keudimong gaséh ateueh ureueng-ureueng droe nyang ka neucok video lôn nyoe untuk neupeuluah lom, karena deungon neupeugöt video-video ureueng droeneuh ka troh u luwa nanggroe, hana tupat-tupat bak nanggroe Eropa ka troh mandum, akan dipahami mandum tujuan tanyoe dan le that nyang bri dukungan. Ha, maka lôn himbau keupada syedara-syedara lôn nyang na di Eropa, Denmark, Belanda, Australia, Kanada, Belanda, peue lom Amerika dan semua sigom dunia. Ha? Meunyoe neukalon saboh secara langsung atau di YouTube ateueh ajakan nyoe, ha, kamoe meugadée baroe. Neupeusampaikan bak masyarakat beujroh, seumoga beujak keunoe tu. Meunyoe jeuet neubantu, meunyoe jeuet neusukong, neusukong lé ureueng droeneuh, peue-peue nyang jeuet. Meunan cit keupada syedara-syedara lôn, bansa lôn nyang na di Malaysia, nyang aktif sabe ureueng droeneuh. Kon lôn pujoe-pujoe keu droeneuh sabe-sabe, tapi lôn teupeue ureueng droeneuh sangat aktif, sangat aktif, sangat aktif. Meunyoe droeneuh na keumudahan, tapi hanjeuet neuwoe, neukoordinir u nanggroe. Bak wilayah-wilayah droeneuh nyang droe peucaya, peue nyang jeuet neubantu, neubantu. Seumoga nyoe beujalan, beusempurna. Dan yue peugöt komando-komando lagée kiban nyang göt, asai bék meulanggar-meulanggar huköm, bék sagai-sagai na peurintah-peurintah nyang laén-laén. Nyoe tafokus ilée untuk meusaboh droe teuh bansa Aceh, nyan ilée tafokus. Seumoga geutanyoe jeuet taseulesaikan Aceh seucara transparan dan sesuai deungon keinginan bansa teuh. Nyan. Meunan cit syedara lôn, nyoe tinggai bacut teuk watée, nyoe ka 2 jeuem. Meunan cit syedara lôn nyang na di lintas timu, dari Teumieng, Peureulak, Idi, Idi, kota yang pernah megah menguasai kota oleh pasukan. Dan seluruh jih, dan seluruh jih keunoe sampai Lhokseumawe dan Pasé. Syedara-syedara lôn nyang na di Pasé, meusaboh droe. Meusaboh droe, bék meupaki-meupaki, bék saling kecam mengecam, mandum tanyoe. Bék meunan cit treun lom keunoe. Bireuen, Bireuen, kota-kota juang, beudôh, beudôh droe mandum. Dan Pidie Jaya, dan Pidie nyang ka awai. Nyoe karakter-karakter kreueh droeneuh, neumeusaboh droeneuh mandum, meusaboh. U mandum keucamatan, nyang hana teuseubut kota-kota, u mandum keucamatan bansigom lintas timu. Beudôh, peugöt keumandu, meunurot cara-cara droeneuh. Ha, meunan cit hana anggaran tun jak neumita cara keudroe maséng-maséng. Ha, neumita keudroe cara maséng-maséng deungon cara-cara nyang göt, beumuslihat, bék lagée awak-awak laén peugöt. Droe tapeugöt cara-cara droe, bék na meuancam-ancam, bék na paksa-paksaan. Mungken meunyoe hana paksa ureuëng Aceh, asai mangat geudeungoe haba ibantu. Tapi meunyoe ka paksa, ureuëng Aceh hana sagai-sagai geubantu. Nyoe nyang peureulée neupahami, bék sampai tuwoe karakter bansa. Geutanyoe bansa Aceh tateupeue jiwa bansa droe teuh. Meunyoe göt neupeugah haba, akan geubantu. Ha, meunyoe ka kreueh-kreueh that peugah haba, nyan geutem mat keureubeuen droe keupada bantu tanyoe. Nyan deungoe. Meunan cit syedara lôn, bansa lôn nyang na lintas barat, Aceh Tenggara, Aceh Selatan, terus keunoe Abdya dan Aceh Barat dan Aceh Jaya, dan seterusjih, Sinabang, Sabang dan Banda Aceh. woe lom keu Banda Aceh. Nyan adalah kota nyang sambot geutanyoe singoh beujroh-jroh. Beujroh-jroh ngon syedara-syedara geutanyoe nyang na di Banda Aceh mandum. Neuhimbau bak syedara-syedara geutanyoe Banda Aceh, seumoga beugeubi teumpat tinggai siat atawa geupeuduli geutanyoe siat untuk bersama-sama inan. Tapi nyan teutap bansa teuh mandum. Meunan cit lintas teungoh, lintas teungoh, wahai saudara kami yang ada di Gayo, Takengon, Beuneung Meriah, dan seterusnya, dan seterusnya, bansigom Takengon, Gayo Luwes, teungoh teuingat, Gayo Luwes, dan seterusnya, mandum, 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 mandum. Lôn na tuwoe-tuwoe lôn sebut, saya minta maaf. Mari kita bersatu, tinggalkan perpecahan yang dihadu domba kita. Jangan sampai ini terjadi, saudara-saudaraku. Kita ini satu bangsa Aceh, satu tanoh ié Aceh. Memang beda kadang bahasa Aceh dengan bahasa Gayo. Itulah suku bangsa. Hana masalah, nyan hana masalah, jangan dipermasalahkan. Ada juga kita yang bisa bahasa Gayo, ada juga yang Gayo bisa bahasa Aceh. Sama, nggak ada yang beda. Begitu juga di Aceh Tenggara. Nah, ini saya nggak mau bahas itu. Yang penting geutanyoe mandum, mari kita bersatu padu. Lupakan rasis-rasis yang hana-hana di dalam jiwa bangsa Aceh. Dari zaman nenek moyang geutanyoe, hantom na rasis. Karena memang ka lheueh geubuktikan oleh bangsa Aceh, bangsa Aceh adalah bangsa yang teurimong mandum suku bangsa di dunia, nyoe na di Aceh. Nyan, nyoe lôn peugah nyoe panyang lom. Nyoe geutanyoe ka tateupeue nyoe mandum, saudara. Ka tateupeue nyoe mandum. Ha, jadi meunan cit nyang hana sempat lôn sebut, droe-droe nyoe nyang ka neulewat, kon berarti lôn hana lôn sebut droe. Beuneuteupeue sinoe, nyoe lewat kan garang cepat, nyang dong treb teumé peugah haba inan. Tapi nyang hana ka hana teumé sebut droe. Kon berarti lôn hana lôn hargai droe. Oh, mandum lôn kru seumangat keudroe seucara jamak. Nyan dinoe lôn tôb di dalam ka 2 jeuem nyoe. Wahai aneuk bangsa, neubeudôh droe ateueh jalan nyang göt. Nyoe jalan mulia, nyoe geurakan mulia. Keutika droe habéh umu di dalam geurakan mulia, droe teucatat sibagai maté syahid, dan nyan kheueh maté nyang mulia. Ingat. Dan cit keutika lôn singoh hana lé lôn, hana troh bak watée nyang lôn peugah nyoe, nyoe neulanjutkan, syedara-syedara lôn. Neulanjutkan. Nyoe adalah saboh geurakan mulia untuk tapeuselamat bangsa, tapeuselamat tanoh ié, tapeuselamat bahasa. Nyoe kheueh amanah indatu nyang ka geupeutamong lam ulée nyoe, lam dada geutanyoe seulama nyoe, syedara. Nyoe peusan lôn, syedara lôn. Dan mandum, mandum aneuk bangsa lôn. Uroe nyoe beumeusaboh. Bék neupeugöt lé ego nyang pribadi-pribadi. Bék neupeugöt lé, "Oh, nyoe kamoe keulompok A, hanjeuet beugabong ngon keulompok nyoe. Oh, nyoe keulompok B, hanjeuet beugabong." Nyan bék lé, syedara-syedara. Nyoe pike untuk ngon bangsa, mandum keulompok beujeuet beusiploh ribée keulompok jeuet, tapi tasabohkan droe teuh meunjadi saboh keulompok nyang rayeuk. Nyoe nyang barô takuat. Meuhan kuat, tajak dua droe, limong droe, han kuat. Nyan, tapi nyan hana salah. Sigohlom tajak meusaban-saban, jak ilée padub-padub droe, hana masalah. Nyoe kon beurarti lôn peusalah ata ureuëng-ureuëng droeneuh jak. Hana, nyoe nyang lôn maksud, bék na pikeran. Nyoe ata si nyoe jak, bék tajak tanyoe. Nyoe ata si jih jak, bék tajak. Nyoe nyang bék na, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe lôn himbau bak droeneuh, sigoe treuk. Dan tutup haba lôn nyoe. Neuingat, bangsa lôn, peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Nyoe adalah saboh kondisi dan situasi nyang sangat terparah seulama na donya Aceh, na seujarah di dalam Aceh. Nyoe nyang terparah uroe nyoe dan wajéb taseulamatkan oleh geutanyoe uroe nyoe mandum. Hanjeuet lé tabiarkan nyan, nyan syedara-syedara lôn mandum. Nyan ingat syedara-syedara lôn mandum. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la haula wala quwata illa billah aliyul azim. Hanya pada droe kamoe serahkan, ya Po teu Allah. Neukeutôk até bangsa lôn. Neukeumbalikan, ya Allah, até bangsa lôn sibagai até ureuëng nyang mulia, nyang neucatat sabe sibagai bangsa nyang mulia di rhueng bumoe nyoe, ya Allah. Neukeutôk até, ya Allah. Neupeusaboh, ya Allah. Dari garis ulama, dari garis teungku-teungku dayah, dan garis akademisi, mahasiswa-mahasiswa dan seterusnya, dan garis aneuk yatim dan janda, aneuk-aneuk lôn, beudôh, beudôh, dan TNA GAM dan TNA. Meunan cit syedara-syedara lôn nyang na lam KPA uroe nyoe, beudôh, meusaboh droe. Meusaboh droe. Nyoe tinggaikan nilai dukung nyoe, dukung jih tinggaikan lé. Meusaboh inoe. Ha? Tinggalkan perpecahan. Subhanallah. Amin ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.